So I encourage all Sierra Leoneans to join me to fight corruption. This is just the beginning. Wi de tray as an organization fɔ si, okay, on the question of economic management of the resources, public finances, whether this government actually committed to corruption, and the pronouncement of the government, both in the manifesto bifo dɛn kam na pawa and dɛn performance over this period of 3 years, whether exactly the public pronouncements match the actual performance. And would you say the current fight against corruption has minimized corruption in your administration, or do you think you also have thieves in the administration? I wouldn't call anybody I've appointed as thieves, but I will tell you for sure that now, if you have to steal, you must be very cautious. You know it is risky. You know if you are caught that the penalties can be quite rigid. Where would I tell people that money come from? The office of the First Lady is not part of a government institution. In Sierra Leone, I've been blessed that my husband actually got me my own office where I can wake up in the morning and go to work and come home so that we separate our home from office. We wi pɔblish, for example, the Office of the First Lady, saying that the Office of the First Lady received an illegal budgetary allocation of $3 million, the equivalent of $3 million in less than 3 years, the Office of the First Lady kam awt, the First Lady kam awt ɛn se, yes, i risiv di mɔni, ɛn dɛn bigin de jɔstifay. So basically, there has never been any of the publications running up to almost a year now by the Africanist Press in which any of these officials deny the authenticity of the publications. What they have been trying to do is to rationalize, or justify dɛn, you know, their action. Mi ɔfis de spɛn mɔni. Dat nɔ min se na kɔrɔpshɔn. If a spɛn 10 biliɔn, dat nɔ min se na kɔrɔpshɔn. The most important thing is a fala di procedure fɔ mek shɔ se, ɔ mi ɔfis, wi gɛt fɔ aks if mi ɔfis fala di procedure fɔ gɛt di mɔni. We dɛn spɛn di mɔni, dɛn akawnt fɔ am, ɛn wetin a yuz ɔ di ɔfis ɔ ɛnibɔdi we dɛn se dɛn accused of corruption, wɛda dɛn yuz di mɔni for the purpose for which dɛn se. If ɔl ɔf dɛn dɛn nɔ de, bikɔs dɛn se the office of the president yuz 10 biliɔn fɔ wi, bikɔs ɔf usay wi de, di mɔni in insɛf i fiaful, 10 biliɔn. Dat na $1 million. But if you go elsewhere, yu go si se mi, if a de travul tide, nɔto mi rispɔnsibiliti fɔ bay mi tikɛt ɔ fɔ gɛt mi plen ɔ fɔ spɛn. A nɔ gɛt da mɔni sɛf fɔ travul da we de. Mi na head of state of the Republic of Sierra Leone. Di stet de rispɔnsibul fɔ mi travul ɛn mi ste usay a de go. Ɛn di rationalization either fɔ se this has been how dɛn mit am in the case of salaries, dɛn se na so APC lɛf am. Excuse me, we have all been corrupt in this country. Sometimes people talk about corruption as if they are not being corrupt. What we have to recognize and acknowledge as a country is that it is not a single person that has been corrupt. It became a culture, and that culture, fighting against a culture is not an easy fight. The opposition or those who talk about the wage bill, they were not able to pay that small number. But we have been able to pay ours consistently since we came. We are dealing with a nation, so it is not the numbers. Are we taking teachers for the sake of taking teachers? No. Are we taking in nurses for the sake of taking in nurses? No. Human capital development is our flagship program, remember? And for us to deliver on that, especially the education aspect, we need teachers. Good teachers, well motivated. So we've had to increase their allowances by 10%. We've had to increase their salaries by another 30%. Same for the nurses. This is not money wasted. Okay? But they forgot that they promised a departure from the old ways of doing things. Na udat yu fil se go pe di bil? We yu want fɔ lɛ di wɔl no who you are, we yu want fɔ lɛ di wɔl no wetin yu kɔntri stand fɔ, we yu want fɔ lɛ di wɔl no se yɛs, yu yon gɔvmɛnt ɛn di kɔntri we yu de ɔnda, di prɛsidɛnt we yu de ɔnda, da prɛsidɛnt de, i biliv in gender equality. You have to do something fɔ mek di wɔl no. So yɛs, a yuz dat mɔni towards that, bikɔs ɔl dɛn pipul dɛn de we dɛn fɔ kam na dis kɔntri, na sɔmbɔdi gɛt fɔ foot dɛn bil. Ɛnitɛm anɔda First Lady invayt mi fɔ go na in kɔntri, na in de bay mi tikɛt. Na in de bay mi PA in tikɛt, i bay mi sikyɔriti dɛn tikɛt, i bay mi midia pipul dɛn tikɛt. Na dɛn kin bay dɛn tikɛt. So wɛn dɛn de kam to mi, the same thing applies. A bay dɛn tikɛt. Ɛn wɛn dɛn kam, na mi de ost dɛn, na mi kɔl dɛn na mi kɔntri. A gɛt fɔ pe dɛn otɛl bil. So wɛn dɛn se, for instance, the First Lady in ɔfis spɛn whatever billions, di ɔda kwɛstyɔn fɔ bi, usay i spɛn am? Na klos i go bay? Na os i go bay? Na otɛl i go bay? Nɔ. I spɛn am pan wi pikin dɛn na dis kɔntri. Ɛn i dɔn akawnt fɔ am. Under normal circumstances, they should not even audit the office of the First Lady. They only audit offices, public offices, right, and offices that belong to the government of Sierra Leone. Constitutionally recognized offices. Yes, yes. And if there is any office that they gave government money that is not a recognized office of the government of Sierra Leone, instead of them auditing that office, they should simply ask the office to refund the money. So let us say Samuel has a company. Right. Do you want to say the Minister of Finance has the right to expend government money to your company when it is not part of the offices of the government of Sierra Leone? No. So the same applies with the office of the First Lady. So what the Auditor General and the Audit Service Sierra Leone should have done is just to ask the office to refund the money that was given. Instead of auditing, you are wasting government resources to even go in further to audit office that should not be audited. As long as yu tek mɔni on behalf of the Sierra Leonean people, as long as yu tek pɔblik ɔfis ɛn di attendant resources dɛn gi yu, yu subjected to public scrutiny. So lɛ nɔbɔdi nɔ kam pɔblik fɔ kam intimidate ɛnibɔdi with regards accountability. Accountability na fundamental of governance, na fundamental of democracy, na part and parcel. Wɛn yu gi mi sɔntin on behalf of the Sierra Leonean people, a gɛt rayt fɔ kam ansa se da tin we yu gi mi, na so, so, so a du am. The Audit Service is one of the most respected state institutions in Sierra Leone. And you have said that it's their responsibility to hold your government accountable as much as the law allows them to. Do you feel sorry for the Auditor General for what she seems to be going through, which some say is harassment, for doing a good job auditing your system? Do you also pity me or my wife when they talk about her? The audit service, you mean? Talk about you and your wife? No. But I'm specific in terms of the audit. You're talking about her now. You seem to be concerned about her. But you know what has been said about my person, my wife, and all of these people sitting here. Maybe you are politicians, she is not. Public officer. She is a public. When you step into that space, there is no more fence. You are open. They say everything and anything about you. You think my intervention is going to stop? No. Should I call it an accusation you're making? It's the same thing my wife tells me. They are telling me I'm a thief, I'm not this, and she cries and that. I say, I've been called worse names than that. But nobody called me to come here. I chose to come here. If you can't stand the heat, don't go to the kitchen. Yu gɛt sɔntin we de mɔna yu na dis wi kɔntri Sierra Leone? Wɛl, Aliu ɛn Justy de gi yu di chans fɔ mek yu blo yu maynd na di program kɔl Wi Yard. Fɔ blo yu maynd, di trut yu gɛt fɔ se, yɛ. And it no matter what, trut yu gɛt fɔ se. Try save the future, di trut yu gɛt fɔ se, yɛ. And it no matter what, trut yu gɛt fɔ se. Tɔk na Wi Yard. So I encourage all Sierra Leoneans to join me to fight corruption. This is just the beginning. Wi de tray as an organization fɔ si, okay, on the question of economic management of the resources, public finances, whether this government actually committed to corruption and the pronouncement of the government, both in the manifesto bifo dɛn kam na pawa and dɛn performance over this period of 3 years, whether exactly the public pronouncement match the actual performance. And would you say the current fight against corruption has minimized corruption in your administration, or do you think you also have thieves in the administration? I wouldn't call anybody I've appointed as thieves, but I will tell you for sure that now, if you have to steal, you must be very cautious. You know it is risky. You know if you are caught that the penalties can be quite rigid. Where would I tell people that money come from? The office of the First Lady is not part of a government institution. In Sierra Leone, I've been blessed that my husband wake up in the morning and go to work and come home so that we separate our home from office. When we publish, for example, the Office of the First Lady saying that the Office of the First Lady received an illegal budgetary allocation of $3 million, the equivalent of $3 million in less than 3 years, the Office of the First Lady come out, the First Lady come out and say, yes, i risiv di mɔni, ɛn dɛn bigin de justify. So basically, there has never been any of the publications running up to almost a year now by the Africanist Press in which any of these officials deny the authenticity of the publications. What they have been trying to do is to rationalize, or justify. All right, welcome back. Lɛ wi jɔs chɛk ɔp wit yu. Aw di sawnd tan lɛk rayt naw? Plis, una tɛl mi if di sawnd oke. It's very clear now. Yeah. So yu we de wach mi rayt naw, jɔs tɛl mi aw di sawnd tan lɛk de, plis. Jɔs tɛl mi wetin di sawnd tan lɛk naw, plis. I bin rili, rili bad. I bin rili dɔti jisnɔ. So plis, una tɛl mi wetin di sawnd tan lɛk rayt naw frɔm usay una de wach wi. Lɛ wi ebul no. Oke, sawnd oke. Oke, oke, oke. All right. Sorry about that. Sorry, a nɔ no way. But anyway, wi go go stret ɛn bigin luk at di difrɛn tin dɛn we de apin insay di program. Of course, una no se di 4th of this month, wi go gɛt fɔ de na Belgium. So later on in the program, wi gɛt fɔ bring, yu no, pɔsin we de kam insay fɔ kam tɔk bɔt da patikyula sho. Di kwik wan nɔmɔ, bikɔs dat na wetin wi bin dɔn sayn fɔ. Ɔrayt, bɔt fɔs insay di program, wi de kam luk at bɔku, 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 bɔku tin dɛn. Tide na throwback. Throwback. Bɔt di throwback we wi de pe atɛnshɔn pan, i dɔn te wi de rimaynd una ɔf sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya, bɔt, Salon man, wi nɔ go taya. Wi go stil de rimaynd una ɔntil una ebul fɔ kech ɔp sɔntin ɛn no se sɔntin de go ɔn gud ɔ sɔntin de go ɔn bad. So wi de kam wit pɔsin insay di program dis nɛt fɔ lɛ wi kin diskɔs ɔl ɔf di ishu. Yu ɔlrɛdi dɔn si frɔm di taytul ɔf di program, wi gɛt pɔsin we de kam jɔyn wi, ɛn dɛn wi dɔn si se JJ Saffa tɛl wi se dɛn nid di kɔntri in rizav, i de ɔp to 3.5 mɔnt, di rizav. That means to say, If ivin dɛn nɔ ɛkspɔt, dɛn nɔ du natin, natin, dɛn jɔs sidɔm fol an fol fut, wi fɔ ebul fɔ tek kia ɔf wisɛf fɔ 3 and a half mɔnt. Na dat de, na in dɛn inhɛrit frɔm di las gɔvmɛnt. Na JJ Saffa na in tɛl wi da wan de. Bɔt a no se most ɔf una dɔn fɔgɛt da wan de, ɛn ivin insɛf sɛf nɔ go rimɛmba da wan de se i tɔk am. A no se probably dɛn go dɔn pinch am se, "E, na so dɛn se o." Yu go de se, "A, dat de na lay." Bɔt wet, wi de kam bring am kam to una, lɛ unasɛf sɛf yɛri am frɔm di ɔs in yon mɔt. Bɔt naw, akɔdin to wetin wi ɔndastand, wetin wi gɛt na wi ɛkspɔt kɔva na 2 mɔnt. So frɔm 3 and a half months, i dɔn drɔp dɔŋ to 2 mɔnt. Ɛn di tɛm we dɛn kam, dɛn bin de tɔk bɔt bank borrowing, ɛn naw we dɛn kam si wetin i tan lɛk bank borrowing, ɛn wetin dɛn bin tɛl wi bɔt bank borrowing, ɛn wetin de apin rayt naw. Wetin mek wi go into austerity ɛn wetin de apin rayt naw. So tide, na wi de kam wach, dɛn se wi de kam kɔmpia not. Yu mɛmba, at one point, Maada Bio sɛf kɔmpia not wit Ernest Bai Koroma. Na palimɛnt, wi se we i go du gi in presidential address. I tɛl pipul dɛn bɔt di Teco Barracks Health Centre, whereas na, ɛn ɔl wetin Ernest Bai Koroma bin tɔk na palimɛnt, na in dɛn kɔpi fɔ am, dɛn pest am insay in spich. Wɛl, yu mɛmba Chernor Bah, we di former honourable member of parliament, a former opposition leader, bin pik am ɔp ɛn i kam wit am. Wi ɔl bin diskɔs am. So wisɛf de kam kɔmpia not tide. Wi de kam wach usay wi kɔmɔt ɛn usay wi de go, usay wi de rayt naw ɛn usay wi de go. Ɔrayt? Bikɔs as far as wetin mi kɔnsan, there's so many research dɛn. First of all, dɔn tɛl wi se di pɔvati frɔm 2018 to naw dɔn fo tɛm pas aw i bin de. In fact, frɔm dis mɔnt, June to August, wi de ɛkspiriɛns bɛtɛ bɛtɛ angri. Abawt 1.5 milyɔn pipul dɛn gɛt fɔ go into siriɔs, siriɔs, siriɔs angri insay di kɔntri. Chɛk am awt ɛn si if na lay ɔ nɔto lay. Oke. Bad bad sawnd, bad bad sawnd. A op di sawnd dɔn oke rayt naw. Ɔ na di wan we una bin fɔs kech ɔp wit. Pliz, sista admin, jɔs tɛl mi naw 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 if di sawnd dɔn oke. Naw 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 if di sawnd dɔn oke. Bikɔs yɛs, a si di flag na ya so vɛri wɛl. A nɔ no way a nɔ bin wach am jɔs naw fɔ no way i nɔ de pik ɔp. Bɔt a si i dɔn luk oke. So pliz, bikɔs a jɔs si tu pipul dɛn dɔn se bad bad sawnd. Lɛ a jɔs no if i dɔn oke rayt naw. Pliz, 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 pliz. Ɔrayt, so whilst wi de wet fɔ da wan de fɔ kam insay, wi go stil yuz dis opportunity. Dɛn se, lɛ wi tɛst, lɛ wi de introdyus di pɔsin we wi gɛt insay di program dis nɛt. Wi na pɔsin we nɔto trenja na ya, so i dɔn apia. Oke naw, oke naw. Thank you guys, thank you. I appreciate una so much. Sɔri, i dɔn apia na wi program bɔku bɔku tɛm. Kolres, of course, da de na in lɛk kolres, i it kolres bad. Ɛn na nɛt sɛf, i kin drink ti wit wi na di program na nɛt. Bɔt unfortunately, a nɔ no, na di wonders of God. Usay wi sidɔm so na nɛt, to dɛn yon say na ali ali mɔnin. So wi de grap fɔ drink ti, na di tɛm in de butu pan di kolres. Wɛl, in nem na, wi kin kɔl am di Fox, yu no. A lɔv da nem de bikɔs a mɛmba, we wi bin de praymari skul, dɛn bin de pul di stori fɔ wi bɔt di fɔks. Na kɔni gay, i gɛt sɛns, i no aw fɔ andul di tin dɛn. Bɔt gɛs wat? I slo. Yu no, wi bin gɛt da motoka dɛn de we wi bin smɔl. A jɔs lɛk fɔ pul parabul ɛn stori ɔf we wi bin smɔl. Dɛn kɔl am Slow and Steady. In other words, di motoka bin slo, bɔt i nɔ de gɛt aksidɛnt. I de go stedi, i de go pam, usay i de go. Ɛn i very much shɔ bɔt da wan de. Wɛl, tide insay di program, wi gɛt Alpha Amadu Jalloh, we dɔn jɔyn wi insay di program dis nɛt fɔ lɛ wi kam diskɔs several, several issues dɛn. Of course, in de kam tɔk insay wetin wi bin dɔn yɛri wan 2018. The Fox, welcome to the show. Thank you very much. Good morning from Melbourne, Victoria, and good evening to all my brothers and sisters, Sierra Leoneans, right across the world. All right. Join us today. Oke, ɛn wi gladi fɔ gɛt yu egen insay di program. Yu na Real Patriot, green, white and blue. Yu no, yu sho wi se wi de insay di mɔnt. Di tɛm we dɛn bɔn wi kɔntri. Anyway, ɛn wi de kam go insay di difrɛn difrɛn tin dɛn. Bɔt fɔs, lɛ a aks yu dis kwɛstyɔn, na jɛnɛral kwɛstyɔn. In terms of Salone, di ikɔnɔmi ɛn di we aw di kɔntri de go, usay wi de? Na de a go stat wit. In terms of di kɔntri ikɔnɔmi, usay wi de, Wi de bay Gɔd in pawa. If di ɔdinari Sierra Leonean nɔ ebul fɔ gɛt in besik amenities dɛn, nɔ ebul aksɛs fud sikyɔriti ɛn di tin dɛn fɔ mek dɛn sɔvayv, ɛn di ɔpa echelon dɛn de liv a life of opulence. So wi ɔlwez se bay Gɔd in pawa, bikɔs nɔbɔdi nɔ ebul fɔ no di state of economy. Dɛn jɔs se pantap, tay lɛk we gɛt yɛbɛ, di pantap i kol, di dɔŋ i wam. Minin dɛn wan we de ɔp, dɛn nɔ de fil ɛni pinch. Na di ɔdinari wan dɛn we de dɔŋ, wi di ɔdinari Sierra Leoneans, lɛk a kin ɔlwez se, di wan dɛn we na di 85%, di wan dɛn we de midul, we na di 12%, di enablers dɛn, dɛn de, lɛk, dɛn de fek, yu no, dɛn de mek lɛk dɛn oke, dɛn nɔ oke. Unlike di wan dɛn we de dɔŋ, we di masis dɔŋ de, dɛn de sɔfa. So dat de nɔmɔ de ebul indiket aw di state of economy of Sierra Leone de at the moment, because there is nothing to write home about regarding the status of the people. If yu si a kɔntri wherein a pregnant woman, i nɔ gɛt aksɛs to ɔspitul, pas dɛn put am na amɔk, kɛr am go. Di yut dɛn we wi gɛt na di kɔntri nɔ employable. Dɛn nɔ gɛt ɛni fɔm ɔf preparation we go mek dɛn fɔ bi useful in society. So di state of economy i bad. I nɔ fayn fɔ luk. I nɔ gɛt natin we yu go tɔk bɔt am. Oke. So a lɔv di we aw yu diskrayb di sityueshɔn we wi fɛn wisɛf rayt naw. Mebi, if a kin mɛmba fayn fayn, wan myuzishan dat de stat se, i kol pantap, i wam bɔtɔm, nɔ gi mi yɛbɛ. So, ɛn a nɔ shɔ se ɛnibɔdi go want di yɛbɛ in dis kayn ɔf sityueshɔn rayt naw we wi dɔn fɛn wisɛf, bikɔs na sityueshɔn we vɛri, vɛri riski. Oke, so, in as much as wi de in dis kayn ɔf sityueshɔn, 2018, wɛn dis gɔvmɛnt tek ova pawa, dɛn tɛl wi se di sityueshɔn we wi de fes rayt naw na as a result of usay wi kɔmɔt. So lɛ wi kam no naw, bikɔs na di men em ɔf di program dis, yɛ? Wi want fɔ no usay wi kɔmɔt, usay wi de, ɛn usay wi de go. So fɔs, lɛ wi go 2018 ɛn lisin to Jacob Jusu Saffa, we bin tɛl wi bɔt wetin na di sityueshɔn di tɛm we dɛn tek ova frɔm di gɔvmɛnt. Ɛn plis, a go want fɔ lɛ wi tek not ɔf dɛn tin dɛn ya, bikɔs a want fɔ lɛ wi as wɛl si aw wi kin ebul fɔ andul dɛn bɛtɛ bɛtɛ wan, yu no, as dɛn de tɛl wi aw dɛn kam. So fɔ naw, lɛ wi jɔs tek dis wan kwikli ɛn lisin to JJ Saffa, plis. Bɔt fɔs, mek wi ɔndastand usay wi de kɔmɔt frɔm. Wi de kɔmɔt frɔm a level of deplorable economic situation. A level usay wi de ɛkspɛkt se di ikɔnɔmi go gro at a rate of 6%. Naw, in 2017, i gro bay 3.5%. Wi de kɔmɔt frɔm a level usay wi external debt de abawt 2 billion. We yu translet am in per capita terms, i go abawt $250 per person, which means almost every individual in this country is indebted indirectly. Domestic debt of 4.9 trillion leones. Inflation about 17.2%, two digits, nearly 20%. Di gɔvmɛnt deficit dɔn go into two digits, abawt 11%, we inklud grant, we ɛksklud grant is abawt 8.8%. I stil ay. A min, nɔmali na 5% ɛn bilo wi kin de. So di gɔvmɛnt fɔ di pas mɔnt nɔ ebul du ɛnitin witawt bank borrowing. Ɛn we yu gɛt dat imbalance, dat prɔblɛm na yu internal account in between your, meaning the expenditure and revenue, we dɛn nɔ mach, yu expenditure outweigh dat. As a bin tɔk na a month ago, di rizin we de mek di IMF suspend assistance to dis kɔntri, i dɔn fɔ resort to bank borrowing. we gɛt several effects on the economy. Wan, i de kɔz inflation. Tu, i de suppress the private sector itself. So if yu kɔmɔt na dɛn say dɛn, any responsible government, therefore, na fɔ reverse that trend. That is the beginning of the problem. Reversing that trend meaning the two parts of the fiscal situation, the revenue and the expenditure, yu gɛt fɔ dil wit dɛm. First, wi du a diagnosis long ago about the problem of the revenue and the problem of the expenditure. Wi kam to di conclusion se on the part of the revenue, bɔku man nɔ de pe in tax on time. So yu gɛt tax arrears, tax obligations by private companies. They need to pay up, so wi gɛt fɔ mop up that money from them almost immediately. Yu we gɛt fɔ pe gɔvmɛnt, yu pe gɔvmɛnt. That's important. That's your responsibility. Dɛn wi gɛt fɔ rializ se wi de also lɔs revenue bikɔs wi de gi a lot of exemptions to companies. Exemptions including import duties, excise taxes, and GSTs. But yes, exemptions can be nice sometimes bikɔs i de gi sɔm incentive to business people, bɔt i nɔ go bi forever. And the exemptions gɛt fɔ bi within the law, ɛn i fɔ kɔva, i fɔ almost the same. Yu nɔ go de gi discretionary exemptions we padi man kam, yu gi am 5%, di ɔda wan kam, yu gi am 10%, di ɔda wan, yu gi am dis. Yu gɛt fɔ mek shɔ se dɛn harmonize across the board. So wi rializ wan de. Dɛn wi also rializ se yu have a lot of government agencies we dɛn mɔni de outside the mainstream government basket, the consolidated revenue fund. So wit dat, gɔvmɛnt nɔ de gɛt an idea of ɔmɔs i gɛt. Yu gɔvmɛnt nɔ go de gɛt mɔni outside, na SALCAB, na NATCOMS, na ya, na ya. Dɛn di gɔvmɛnt de go boro ɔda say bak. I mean, this is government money. You bring it on the table. Then, of course, as I say, expenditure de overbloat. Pipul, sɔntin we go kɔst lɛk 2.5 billion, for example, for inauguration, sɔmbɔdi go pe 12 billion fɔ am. Sɔntin we go kɔst dis amount, sɔmbɔdi go pe far more than that. So expenditure nɔ de gɛt kɔntrol, nɔ de rɛspɛkt. And one of the things we de bɔs di expenditure na bin di wage bill. I bin tu kɔmɔn fɔ si pipul over 60 years still working, whilst yu gɛt very active labour force out there ready to work. So when once yu gɛt that mismatch between revenue and expenditure, you really cannot do anything if yu nɔ tray fɔ bring am dɔŋ. How do you bring it down? You increase revenue, then you reduce expenditure. So the first strategy is really to work on revenue. And dat mek di prɛsidɛnt, in his wisdom, bin si am se i fɔ kam up with executive order number 1 on revenue mobilization, then executive number 2 on expenditure control measures. I de on the right track, and that is what we are following. Oke, so dis na Jacob Jusu Safala tɛl una. I du dis intavyu na Radio Democracy 98.1. Yu no, di fɔs tɛm we dɛn apɔynt am as Minister of Finance. Ɔrayt, so wan tin we chenj, first of all, yeah, this is not personal, bɔt yu fɛn ɔt se dis na di fɔs intavyu we i du. If yu wach am, ɛn dɛn if yu wach JJ Saffa naw as di we i waka tru di ladder, finance minister to chief minister, yu de si se in yon pasɔnal sɛf, i chenj. So dat na wan divɛlɔpmɛnt we apin frɔm di tɛm we i tek ova, yu no, na di difrɛn ɔfis dɛn. Yu no, yu go jɔs si nɔmɔ naw di vidio. Bɔt lɛ wi go to di issue of insɛf sɛf. Yu no, if finally wi de luk at sɔm ɔf dɛn tin dɛn as wɛl. Yu no, naw, di Fox, yu yɛri wetin JJ Saffa se? A wan lɛ wi tek am bit by bit. Bikɔs insay dis wan gren klip, i gɛt babalan issue dɛn de. Yɛ, wan gud tin we dis kayn intavyu, I would say technology, gud fɔ, bikɔs wi ebul fɔ go bak ɛn fɔ ebul fɔ recall ɛn gɛt a throwback of wetin precipitate, wetin apin, wetin pas. Fɔ lɛ wi ebul fɔ yuz da wan de as a yardstick fɔ mɛzhɔ di current day activities we dɔn apin. Yɛs, i kam wit ɔl dis infɔmeshɔn fɔ tɛl wi se aw di pas gɔvmɛnt nɔ bin de du wɛl, nɔ du dɛn wok, dɛn nɔ du dɛn assignment wɛl. Ɛn sɔm pɔynt, if yu de tɔk bɔt misappropriation and other things, minin da gɔvmɛnt dɛnsɛf bin de misyuz mɔni, we wi nɔ go dinay. bikɔs wi ɔl si wetin bin de apin. Bɔt i tray fɔ pent a bad picture, yu no, about the previous government, na dis ɛn dis ɛn dis ɛn dis. Unlike lɛk we Prɛsidɛnt Ahmed Tejan Kabbah bin de lɛf, we i mek insɛf in yon handover note, we i pas to di Ernest Koroma-led gɔvmɛnt. A lɛf dis, a lɛf dis, a lɛf dis, a lɛf dis. We dɛn de kam kɔntinyu ɔn sɔm ɔf dɛn projɛkt dɛn de, sɔm dɛn nɔ ebul fɔ kɔntinyu dɛn. Dɛn way na we in kam naw, i nɔ gi ɛni pikchɔ lɛk as if se di previous gɔvmɛnt na dis tin dɛn lɛf we na tangible tin we mek a lot of sense, we wi fɔ ebul fɔ kɔntinyu, we wi fɔ bank ɔn, we wi fɔ progrɛs ɔn, wi fɔ impruv ɔn. Dat de nɔ de. So na dat mek dis patikyula momɛnt ya so i vɛri, vɛri impɔtant fɔ lɛ wi go bak ɛn si wetin dɔn pas. So wi go ebul fɔ at least tray wi lɛvɛl bɛst fɔ mek wi brɔdas ɛn sistas, Sierra Leoneans ɛn di layman down there, di mami na makit, fɔ no wetin apin. Ɔl dɛn big, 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 big English ya. So wi de tray wi yon lɛvɛl bɛst. Wi nɔto economist dɛn, bɔt wi de du wetin wi fɔ du fɔ mek shɔ se wi gi vɛri gud infɔmeshɔn we dɛn go ebul fɔ ɔndastand aw tins pas, wetin na di rizin we mek pipul dɛn de sɔfa so tide na di kɔntri. Oke, so naw a bigin tek di ishu dɛn fɔ yu wan bay wan we wi de go. Yɛ. So i tɔk bɔt di external debt. Yu no, so i se di tɛm we dɛn kam, dɛn mit, lɛk di external debt na 2 billion, 2 billion dollars. Yɛ. Ɛn dɛn i tɔk bɔt di domestic debt as well, we i se na bin 4.9 trillion leones. Ɛn inflation, i tɔk bɔt se na bin 17 pasɛnt, di inflation dɛn tɛm dɛn de. And with all of dɛn tins de so, especially fɔ di inflation, di exact word we i yuz, i se fɔ dɛn as a gɔvmɛnt, ɛni responsible gɔvmɛnt fɔ mek shɔ se i reverse da kayn ɔf trend de, yu no, we i de tɔk bɔt so naw. Ɛn fɔ ɛni responsible gɔvmɛnt fɔ ebul fɔ reverse dɛn tins ya, di we aw di inflation de go ɔp ɛn dɔŋ. So naw, frɔm 17 pasɛnt, usay wi de naw? Bikɔs a want lɛ wi yuz dis wɔd, ɛni responsible gɔvmɛnt fɔ ebul fɔ reverse dɛn trend dɛn de, including the inflation. Currently, the inflation currently, i go de arawnd 52 pasɛnt, 52, 53 pasɛnt. We if yu luk at, Salone currently nɔ gɛt natin we wi de ɛkspɔt, we wi de sɛl, we go bring kam in foreign exchange, foreign currency fɔ kam, fɔ ebul fɔ bil wi economy. Na wi nɔmɔ de bay frɔm awtsayd ɛn dipɛn ɔn wi economy, gɔvmɛnt dipɛn ɔn donor. Almost like 40 to 45 pasɛnt ɔf wi economy we na frɔm donor wi dipɛn ɔn. So wi nɔ gɛt ɛnitin ɛksɛpt di mɔni we de rove arawnd, we na wi internal economy, wi businesses dɛn insay di taxes ɛn ɔda tin dɛn we wi de gɛt mɔni frɔm. Na da wan de di gɔvmɛnt dipɛn ɔn. But as it is currently, wi go se wi gɛt di inflation rate is, at the moment in Sierra Leone is about 52, 53 percent. Oke, so dis wan we wi si na ya so, we dɛn se, Sierra Leone, Salone Times, Salone ends 2023 with record inflation rate of, yeah, 54 percent, yu no, ɛn dis na according to World Bank, yu no, di inflation rate. So frɔm 17 pasɛnt, di gɔvmɛnt nɔ bin responsible fɔ reverse am to single digit. Naw wi de 53 pasɛnt. Dɛn gɛt excuses dɛn. Dɛn go tɛl wi se Ukraine war, dɛn go tɛl wi se COVID, dɛn go tɛl wi se ɔda tin dɛn. Ɛn di wɔl all over, tins difikɔlt. Yu no, na ɛni gɔvmɛnt we nɔ responsible, we go refer to issues dɛn lɛk dat. Wi, Ukraine, na grain, na wit, na in dɛn de sɛl. Ɛn wi nɔ gɛt natin, wi nɔ gɛt ɛnitin we dipɛn ɔn wit. Wi na rɛs wi de it na Salone. If na lɛk ples lɛk China, Bangladesh, Vietnam, Pakistan, Na dɛn kɔntri dɛn de gɛt dɛn kayn ishu dɛn ya so. Wi go ebul luk am se, oke, di rɛs we wi de bay, in prays dɔn go ɔp, wi nɔ ebul access am, wi nɔ gɛt, wi nɔ de du fam, wi lezi. Di gɔvmɛnt we de se de promot so many, many projɛkt dɛn lɛk TOMABO, ɔda tin dɛn, nɔn nɔ de fɔnkshɔn. So wi nɔ go yuz Ukraine ɛn ɔda ples dɛn, wɔl dɛn fɔ mɛzhɔ wi yon prɔblɛm we wi de fes. Yɛs, as it is currently, some of the global economic trends dɛn de afɛkt Sierra Leone because we are part of the international community, bɔt wi nɔ gɛt mɔch bɛtɛ rol we wi de ple in the economy of the world bikɔs wi na lɛk pipul dɛn we na beg beg wi de pan. Wi nɔ gɛt mɔch, nɔ gɛt natin we de kɔntribyut na di global economy. Wetin wi de kɔntribyut de na fɔ kɔlɛkt, na fɔ risiv, fɔ lɛ wi gɛt, wi na risiva dɛn mostly. Wi mineral resources dɛn we wi de gɛt, di iron ore, di bauxite, di rutile ɛn diamonds, dɛn wan dɛn de ɔl, dɛn nɔ gɛt mɔch we dɛn de du out there. So di revenue we dɛn gɛt frɔm dɛn mɔni dɛn de we de kam into di kɔntri, dɛn very limited. Then at the same time, di mɔni dɛn we de kam bak into di kɔntri, nɔto ɔl de rich di consolidated fund, nɔto dɛn ɔl de kam bak na wi economy bikɔs sɔm ɔf dɛn mɔni dɛn de, dɛn de siphon am. Most ɔf dɛn, especially lɛk diamɔn, dɛn de smɔgul am. Dɛn de tek am, kɛr am go we na either dɛn directly ɔ dɛn biznɛs patna dɛn, dɛn de go dɛn tin dɛn de we i nɔ de kam na di kɔntri bak. So it is very, very difficult, lɛk we in de tɔk, JJ Saffa de tɔk jisnɔ, we de se, we yu frɛn kam, yu gi am lɛk 10%, yu gi am 5%, yu gi am ɔl dɛn mɔni dɛn de we fɔ de kam into di kɔntri in coffers, i nɔ de kam. So dat also de impact on the country economy heavily, we de mek wi de operate like a loose cannon. Natin nɔ de function properly, especially on the economic part of the governance. So di ɔda tin we i basically tɔk abawt, i tɔk abawt aw di expenditure i bɔku pas di revenue we dɛn bin de gɛt, di las gɔvmɛnt. So in their own opinion, dɛn de kam put tin dɛn in ples frɔm we dɛn kam in 2018, fɔ lɛ wi de gɛt mɔ revenue dan aw wi de spɛn wi kɔpɔ. Ɛn among di tin dɛn we i bin tɔk abawt, i tɔk abawt di overbloated, yu no, di wage bill, we i se yu gɛt pipul dɛn we de ova 60 years, dɛn stil de na gɔvmɛnt ɔfis dɛn, dɛn de wok, whilst dɛn gɛt di workforce dɛn we de awtsayd. So dis dɔn impruv frɔm wetin yu de si? I nɔ impruv, i gɛt wɔs. A want lɛ da stetmɛnt we de se pipul dɛn we ova 60 we de wok, na tu sayd ɔf a sword. Oke. Yu no, if yu de akyuz dɛn wan dɛn de, na udat dɛn de we fɔ wok? Wi nɔ gɛt pipul, wi yɔŋ man dɛn we wi gɛt, we de kam into, we dɔn gradyuet, we gɛt kwalifikeshɔn fɔ kam, wi nɔ de gi dɛn spes. Dɛn, if yu luk we se overbloated government, dis, if yu rikɔl, a bin de wach una yɛstade wit mi brɔda, Dr. Blai Bayraytay, we i de rifa to dis gɔvmɛnt dɔn kriet 24 nyu dipatmɛnt na di kɔntri, we i gɛt mɔ dɛpyuti ministas. I gɛt a lot of other institutions dɛn we i dɔn kriet. Ɛn ɔl dɛn wan ya so, dɛn nɔ de go wetin dɛn kɔl dis, dɛn dipatmɛnt ya so, ɔl dɛn gɛt dɛn bɔjɛt dɛn. Dɛn dipatmɛnt ya so, dɛn gɛt dɛn wokman dɛn. Wi fɔ ɔlso mɛmba se majɔriti ɔf dɛn de wok na dɛn ples dɛn de, ivin if na yɔŋ pipul dɛn, dɛn nɔ gɛt natin, dɛn nɔ productive. Dɛn nɔ gɛt di prerequisite requirements dɛn fɔ lɛ dɛn ebul fɔ de na dɛn ples dɛn de. Dɛn nɔ kwalifay. So di wan dɛn we mɛrit dɛn wok dɛn de fɔ kam mek at least fɔ ebul gɛt, lɛ dɛn bikɔm, fɔ bi productive, dɛn nɔ de de. So dɛn, if yu chɛk, i gɛt stil pipul dɛn na dis patikyula gɔvmɛnt we de ova 60. Dɛn we de wok de. I onli gɛt in ministas dɛn we gɛt fyu yɔŋ man dɛn, yɔŋ uman dɛn we put de, we fɔ lɛ i luk lɛk as if se i de gɛt yɔŋ pipul dɛn into in gɔvmɛnt. Bɔt if yu luk de, lɛk di Alhaji Ibrahim Kanja Sesay, he's more than 60, he's going to 70, if nɔt dɔn 70. Wi gɛt pipul dɛn, plɛnti pipul dɛn de de we dɔn de ova di ej, bɔt dɛn stil de, dɛn de wok de. So da stetmɛnt we yu se dɛn de yuz pipul dɛn fɔ wetin dɛn go na ova bloated gɔvmɛnt. Naw, dɛn dɛn de ovaspɛnd mɔ dan wetin dɛn gɛt. Luk dis patikyula gɔvmɛnt. If i tan lɛk we di kitul de laf di pɔt fɔ blak. Yu no, lɛk dɛn wɔs. Lɛk, luk di prɛsidɛnt in expenditure we dɛn de spɛnd. Luk lɛk di las tɛm, di las ɔditɔs ripɔt we se 71.4 biliɔn, we na di prɛsidɛnt in wɛf nɔmɔ, na dɛn yuz da mɔni de. Yu no, dɛn wan dɛn de, da mɔni de, usay i go? Yu no, a de si sɔm fɔni fɔni agyumɛnt dɛn fɔ jɔstifay way dɛn spɛn di mɔni dɛn de fɔ. In fakt, di fɔs ledi, wi nɔ ilɛkt di fɔs ledi. Wi nɔ gɛt, na naw tide Salon we de tɔk se i de tray fɔ kɔpi ɔda kɔntri dɛn, lɛk as if se wi, wetin dɛn kɔl di ɔfis ɔf di fɔs ledi. Wi nɔ gɛt natin lɛk da wan de na Sierra Leone. We fɔ mek wi fɔ tek wi mɔni, dɛn de spɛn am pan tin dɛn we nɔ nɛsisɛri. Wi nɔ si ɛnitin absolutely we dɛn dɔn du wit dɛn mɔni dɛn de, we de sho na di grɔn se na dis dɛn dɔn du, na dis i dɔn impakt, na dis i dɔn mek. If yu dɔn, dɛn kayn mɔni dɛn de, if yu gɛt a fɔs ledi we kia fɔ di uman dɛn, lɛk wetin i de tɔk ɔl di tɛm, wi nɔ fɔ gɛt da uman we in pikin day, we dɛn ang na amɔk fɔ kɛr am go na ɔspitul fɔ waka na da vilej na Falaba. Yu gɛt mɛni mɛni simila sityueshɔn lɛk da wan dɛn de. So a nɔ want dan de, if mi ɛn yu luk ɛn di ɔdinari man na di grɔn, wi de ebul tɛl se dɛn wan ya dɔn spɛn mɔ mɔni, dɛn de west mɔ mɔni, dɛn de damej. Yu no, dɛn de liv. Luk, a dɔn si vidio we, yu no, i sickening fɔ lɛ yu si dɛn pipul ya, dɛn pikin dɛnsɛf de ol mɔni, bundles of money, dɛn de blɔf wit am. Dɛn de na TikTok, yu no, de blɔf wit dɛn mɔni dɛn de, we di ɔdinari Salon man, di famili ed, nɔ ebul afɔd fɔ provayd a square meal fɔ in famili. Da wan de de ple wit hundreds of thousands of euros, dollars, di tin miks, yu no. So if wi de kam to da patikyula pɔynt de, ɛn dɛn wan ya dɔn west mɔ mɔni, di kɔntri in mɔni in di vɛri shɔt tɛm dan wetin wi de kɔmpia to di priviɔs gɔvmɛnt. Wi nɔ de se dat wetin dɛn spɛn, wi de tray fɔ jɔstifay da wan de fɔ wi want se, oke, bikɔs dat dɛn dɔn tek bɔku bɔku mɔni, dɛnsɛf tek mɔni tu nɔ. Dɛn ɔl, dɛn nɔn nɔ de we wi de kɔmpromayz in ɛnitin dɛn de, bikɔs di ikɔnɔmi fɔ bi di wan we de tek kia ɔf di pipul ɔf di kɔntri, nɔto fɔ go tek kia ɔf, se, satin grup ɔf famili. So if a go tɔk bɔt da patikyula say de, na da wetin de, na da wan a go tɛl yu. Lɛk wi gɛt a sityueshɔn we shocking, we ova 33.4, no, 33 biliɔn leones we i nɔ gɛt dɔkyumɛnt, i nɔ gɛt ɛvidɛns fɔ pruv se dɛn mɔni ya so, dɛn mɔni ya so, wi yuz dɛn pan dis ɔ wi yuz dɛn pan dat. Dɛn nɔ gɛt no sayn fɔ pruv, fɔ sho dɛn mɔni dɛn. Dɛn jɔs go insay nɔmɔ lɛk dat. Usay di mɔni go? Udat di mɔni de to? Udat yuz di mɔni? Yu no, so ɔl dɛn tin dɛn de, i mek a lɔt ɔf kɔnsan fɔ di pipul ɔf Sierra Leone, fɔ lɛ wi ebul fɔ sidɔm tink tways. Usay wi mɔni dɛn de go? Udat rispɔnsibul? Dis gɔvmɛnt nɔ rili rispɔnsibul in di eria ɔf mɔni. Dɛn nɔ sabi andul mɔni. Oke, wi jɔs de sho di pikchɔ ɔ di vidio we yu mek rɛfrɛns to jisnaw, we na ɔf dɛn pikin dɛn we de blɔf wit dɛn mɔni, we dɛn nɔ de wok am. Ɔf kɔs, i jɔs sho se na dɛn pipul dɛn de ol am na brifkes go wit am go gi dɛn. Ɔrayt, so, ɛn lɛ wi go egen kwikli. Yu no, i jɔs dɔn tɔk bɔt di bloat wej bil. I de tɔk bɔt di we aw dɛn de spɛn mɔ dan di we aw dɛn de jɛnaret kɔpɔ ɛn ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. Bɔt egen, wi nɔ fɔ, lɛ wi luk into dis. Plɛnti tɛm dɛn de, we dɛn kin dɔn mek bɔjɛt, dɛn kin dɔn mek bɔjɛt fɔ se na dis amawnt ɔf mɔni, na in a patikyula ministri de gɛt, na in ejɛnsi ɔ dipatmɛnt de gɛt. At the end of the day, yu de fɛn ɔt se Yu no, dɛn ministri, dipatmɛnt ɛn ejɛnsi ya, dɛn ɔl kin dɔn gɛt dɛn mɔni, bɔt egen, yu de si gɔvmɛnt go bak ɛn se dɛn want palimɛnt fɔ apruv ɔda mɔni fɔ dɛn, we dɛn kin rifa to as supplementary budget. Bɔt bifo wi tɔk bɔt dat de, lɛ wi lisin kwikli wetin JJ Saffa in bin se with regards this issue of why dipatmɛnt ɛn ejɛnsi dɛn nɔ de gɛt mɔni kwik kwik wan. Ɛn lɛ a gi una heads up, i de tɔk bɔt as wɛl executive order ɛn ɔda tin dɛn. So di State House, basically, na in i bin de pɔynt finga pan in 2018. So lɛ wi lisin am, ɛn dɛn yu ebul fɔ wok di math kwikli. So aw yu plan fɔ ridyus ɔ sort out this issue of budget not going to the ministries dɛn early fɔ mek dɛn ebul fɔ du dɛn wok prɔpali? Yeah, I mean, these are all the issues. I remember one budget, was it 2012 budget, wey I critique? You know, I really did a piece on that. I was on all the radio, television station. One of the first problems I point out na wetin I call budget credibility. You cannot budget for a ministry yu nɔ gɛt, ɛn yu nɔ gɛt on time. Otherwise, next year or the following year, yu nɔ gɛt interest for your budget. So most ministries basically rely on project resources fɔ tek kia of their operations. If yu gɛt agriculture projects, yu gɛt project within the Ministry of Agriculture, di photocopier we dɛn de yuz, di fuel we di minista sɛf de yuz, yu no, di Alpha tin dɛn de. So dɛn de ɛkstɛnd di scope of the project we nɔ sɔpoz fɔ bi so. So dat de ivin afɛkt di project implementation. I don't think that is good. But the reason why dɛn kayn tin de apin, two things. One, you have a lot of extraordinary spending in the past. Tin we dɛn nɔ tink bɔt. Sɔmbɔdi jɔs sidɔm sɔmwɛ ɛn when they call, the next day is executive order, it's approved. I mean, so aw yu plan fɔ du am difrɛn? No, we have to reduce extra budgetary spending. I mean, President Bio na pɔsin we very mindful about that. I don't even see him as that person. So no, it's not even about me. It's like, bikɔs di prɔblɛm de kɔmɔt frɔm State House. So di ministri dɛn go bigin gɛt dɛn allocation dɛn on time? Well, there are two factors here. One, once we able to put our revenue situation up, and that's a very clear in terms of the activities, they should have their allocations on time. Otherwise, they're not going to perform. Oke, so yu yɛri wetin i se, ɛn i pɔynt in finga directly to State House, se di prɔblɛm na frɔm State House bikɔs dɛn kin dɔn mek dɛn bɔjɛt, ɔl ɔf dɛn tin ya. Dɛn yu si, yu no, executive order frɔm State House. Dɛn want dis, dɛn want dis, dɛn want dis, dɛn want dis. Basically, i bin de rifa to di las gɔvmɛnt. Bɔt wi si i de apin in these days. Wi de tɔk bɔt di African Express, we wi bigin ple in the beginning of the program. We tɛl wi bɔt di daily withdrawal we State House, Maada Bio ɛn in wɛf de mek lɛk ɛvri ɔda de, ɛn di kayn luxurious layf we dɛn de liv, di kayn flay flay, ɔda tin dɛn. So i pɔynt di finga directly to State House. So wetin yu want fɔ se? Da prɔblɛm de bin onli de to di las gɔvmɛnt, ɔ i vizibul naw frɔm wetin wi de si? Nɔ, na naw, yu no, lɛk if, yu no, di las gɔvmɛnt, di prɛsidɛnt, yu no se dɛn gɛt wan seyin, dɛn se kanya, we yu wan tif kanya, yu de krep pantap. Oke. Yu nɔ de dig. Dat way ya, dis patikyula gɔvmɛnt, dɛn nɔ de krep. Dɛn de dig. Dɛn de dig. Naw naw, as wi de tɔk, dɛn dɔn dig so mɔch dat yu de si di ol de, yu de si di ɔnda, di pan. Naw na di besmɛnt naw wi de si insay, bikɔs if yu, we stat we tɔk se wi state of economy, wi external reserve we wi gɛt, di tɛm we dɛn kam, na bin jɔs fɔ lɛk 3 mɔnt, 3 to 4 mɔnt. Te i kam to a point naw, I think 2021, 22, we i de to di mɔni we wi gɛt, we na fɔ reserve out there, we go sustain the economy, na lɛk fɔ 2 mɔnt. Naw, God knows na wetin dɔn de de naw, bikɔs dis patikyula Auditor General sɛf we kam naw, we dɛn bring am kam purposely fɔ lɛ i kam protɛkt di gɔvmɛnt, di prɛsidɛnt especially wit in wɛf, we i go to a point we i tɔk se di prɛsidɛnt, di vice president, di Speaker of Parliament, dɛn nɔ wetin dɛn kɔl, Dɛn nɔ rich di threshold fɔ lɛ dɛn ɔdit dɛn. Dɛn nɔ rich di threshold fɔ lɛ dɛn ɔdit dɛn. We di mɔni we dɛn de yuz, we dɛn de survive on, na frɔm wi yon economy. Maada Bio nɔ kɔnt natin. Wi go se na yu mɔni i de yuz. If na yu mɔni i de yuz, da wan de sɛf, at some point in a very good economy, in a very gud dimɔkrasi. Ivin yu yon mɔni, if yu de spɛn fiti fata lɛk dat, very soon di taksman go sɛt an eye on yu fɔ no aw yu de gɛt yu mɔni we yu de spɛn na da kayn we de, bikɔs in a normal situation, ɛnibɔdi we de wok ad fɔ in mɔni nɔ go spɛn di mɔni da we de. Ɛn tide, na di situation we wi gɛt, di prɛsidɛnt dɛn de spɛn so badly, in ɛn in wɛf, dɛn de it di mɔni fiti fata wan we i go tek a lɔng tɛm fɔ lɛ wi ebul fɔ rikɔva frɔm dis wan. Da pas gɔvmɛnt, as a de se ɔl di tɛm, wi nɔ de kam tɔk se da previous gɔvmɛnt, da previous State House de, dɛn nɔ de misappropriate mɔni. Ɛn dɛn wan dɛn de we dɛn misappropriate mɔni, we dɛn rez am ɔp, dɛn bring am kam to dɛn atɛnshɔn, di prɛsidɛnt disayd se, oke, i nɔ faya di Auditor General, i nɔ faya am. Bɔt dis wan ya, we dɛn rez, dɛn bring fɔls risit dɛn frɔm State House, bring am kam fɔ di Auditor General, we dɛn tɔk bɔt da wan dɛn de, wetin apin? Dɛn sɔspɛnd di uman dɛpyuti, dɛn se fɔ ɔfis misconduct. So ɔl dɛn tin dɛn de rez a lot of eyebrows we wi nid fɔ bi concerned about. So if ɛni Sierra Leonean de lisin to dis wan so, dɛn no se certainly, dis gɔvmɛnt dɛn rili, rili, especially di prɛsidɛnt ɛn First Lady, dɛn de pul mɔni na da akawnt de fiti fata wan. A gɛt material dɛn na ya so we frɔm ɔl ova di ples. Na di ɛmbasi na Amɛrika, di High Commissioner na UK, frɔm diplomatic missions dɛn na di European Union. Di mɔni dɛn we dɛn dɔn misappropriate, we dɛn go, lɛk, fɔ ɛgzampul, 2021-22, 2020-21, di US, di Sierra Leone Embassy na Amɛrika. Dɛn di total mɔni we dɛn misappropriate, we dɛn nɔ ebul ripɔt fɔ, we na irregularities, abawt $565,373. Dis mɔni ya so nɔto wages, nɔto pɔsin dɛn pe. Na mɔni we go de we dɛn nɔ ebul fɔ akawnt fɔ am. Lɛk na England, dɛn gɛt 29,979 pawnds. We dis mɔni bak, na udat di mɔni go to? Dɛn nɔto fɔ se na wages ɔ bil ɔ ɛni ɔda tin. Dis na pipul pɔkit i go. Dis wan ya wi gɛt na lɛk di European Union, dɛn gɛt 59,224 euros. Dɛn mɔni de so, usay dɛn go? Lɛk di ɔda irregularities dɛn frɔm management dɛn we gɛt na so, gɛt bɔku bɔku. Yu no, di mɔni we yu de si, di mɔni we i dɔn, i so bɔku fɔ ivin kɔl am sɛf, i difikɔlt fɔ mi. If a kɔl am na, a go kɔnfyus sɔm ɔf di pipul dɛn we de lisin to mi. So a de lɛf, a de an ova to una bak. You know, it is too much. I rili, rili de beyond mi imagination. I couldn't believe wetin wi gɛt na we i dɔn, we pipul dɛn, na di ɔdinari pipul dɛn nɔ ebul no, dɛn nɔ ebul ɔndastand. Ɔl wi kia bɔt dɔn ya na fɔ wi hand to mouth. So dis tin dɛn ya, wi nid fɔ ebul fɔ pas dɛn dɔŋ to pipul dɛn, lɛ dɛn no. Ɔrayt. So wi kam kɔntinyu wit dat, ɛn wi want fɔ tɔk bɔt di issue of wetin dɛn mit na di reserve ɛn wetin de rayt naw na di reserve, we yu go se, e Gɔd. Wi want fɔ tɔk bɔt bank borrowing. Wi want fɔ tɔk bɔt, yu no, di austerity tin, ɛn wi want fɔ tɔk bɔt egen dis, di audit report we, yu no, dɛn actually de tɔk bɔt se if ɛni gɔvmɛnt de, i nɔ implement sɔm ɔf di recommendations dɛn we de insay di audit report, i min se da patikyula set of pipul dɛn, dɛn nɔ fit fɔ kɔl dɛn a gɔvmɛnt. So most ɔf dɛn tin ya, i bin de refer to di las gɔvmɛnt, bɔt unfortunately, karma dɔn tɛl. Naw, karma dɔn kam ɔn dɛn. Ɔl ɔf wetin i bin de tɔk bɔt di las gɔvmɛnt, dɛn dɔn multiply am pas fayv tɛms. Bɔt we i kam to dat jist naw, lɛ wi jɔs yuz sɔm few minutes quickly, ɛn lɛ a travul go dɔŋ na Brussels kwik kwik wan, ɛn a de kam to yu kwik wan, di Fox. Oke? Yu gɛt mi? Yɛ, a de gɛt yu. Oke, so fayn. Ɔrayt, so plis, insay di program, lɛ wi jɔs wɛlkɔm kwikli di wan dɛn we na di ɔganayza fɔ di program we gɛt fɔ bi na Brussels on the 4th of May. The 4th of May, usay wi gɛt fɔ go du di denim night ɛn di blue jeans party we gɛt fɔ bi on the 4th of May. Dis, a tɛl una, na di fɔs tɛm dis bay Gɔd in pawa we mi ɛn mi brɔda de ol wi an so, yu no, wi go ɛn go atɛnd a program, yu no, ɛn mit wit ɔda pipul dɛn frɔm ɔl arawnd di wɔl, yɛ. So dis wan na fɔ si aw bɛst dɛn kin ɛp bak. Yu no, wi kin ɔlwez de fɔ si usay dɛn de ɛp bak, na de wi de ɔlwez put wi ed ɛn fɔdɔm insay de. Wi nɔ kia wetin de apin, as lɔng as na fɔ ɛp bak insay di kɔntri wit wetin ɛn wetin wi de gɛt, wi ɔlwez de rɛdi fɔ dat de. So insay di program dis mɔnin, dis nɛt, wi de wɛlkɔm na di sho di CEO of Love Salone Lɛf Badat ɛn di PPP movement, we na Adebayor. King Adebayor, wɛlkɔm to di program. Hi, what's up? A kul, aw yusɛf? Thank God, thank you, ɛvritin. Nɔ prɔblɛm, wi de manej. Oke, so lɛ wi go kwikli. Dis jin pati, man dɛn dɔn bigin de rɛdi fɔ am, siriɔs, siriɔs wan. Yu no, bikɔs a de si sɔm jin dɛn sɛf we a nɔ bin dɔn de si bifo. Tɛl wi egen, jɔs rimaynd wi ɔf wetin dis tin gɛt fɔ de abawt. First of all, yu se sɔntin we a want fɔ mek klia. We yu se ɔganayza, nɔ, mi nɔto ɔganayza. Wi de, of course, yu no, naw wi ɔl de promot di sho, rayt? Promota, oke. Yɛ. First of all, yu no aw wi kɔntri dɔn de rayt naw. Of course, mi na wan pɔsin we developmentally oriented. Ɛn fɔ ɛnibɔdi we de du wɛl, was na Sierra Leone yu de du am fɔ, of course, yu go bi mi padi, yu go bi mi brɔda, yu go bi mi ɛvritin, yu ɔndastand? Was na fɔ Sierra Leone. Ɛn fɔ mi, a ɔlwez lɛk fɔ si evidence. Ɛn a dɔn si di tin dɛn we dɛn pipul ya dɔn du. Bɔt tide, wi sabi di kɔntri we wi fɛn wisɛf, ɛn wi no wetin de apin fɔ di prɛzɛnt tin dɛn rayt naw na Sierra Leone. Bɔt na pipul dɛn we de ɛp, dɛn dɔn ɛp di kɔntri. Of course, dɛn de wok wit wayt pipul dɛn, ɛn dɛn dɔn ɛp Salone a lot. We a se a lot, a lot. A no so mɛni tin dɛn we dɛn dɔn du. Bɔt dɛn ɔlwez de tray fɔ ple behind the scene bikɔs dɛn want fɔ lɛ ɛvritin kɔntinyu fɔ de go tru. Ɛn fɔ mek dɛn bring kam dis initiative ɛn kam ɛn se, oke, jeans party, it's a fundraising show, and it's a give back thing for the country. And it's about time fɔ mek wi kriet tin dɛn we fɔ mek Sierra Leoneans, oke, wisɛf dɛn bigin kɔntri na a sosayti, se wi kɔntri Nigeria, Ghana, of course. Ɛn wi ɔl si dis na wan ɔf di tin we gɛt fɔ ɛp egen di ɛntatenmɛnt. Of course, wi no aw di ɛntatenmɛnt de rayt naw na Sierra Leone, ɛn wi si aw i de go, whilst Ghana, Nigeria, dɛn de gro ɛvri de, ɛvri tɛm, ɛvri minit. So it's about time again fɔ rikɔl tin dɛn we pipul dɛn bin dɔn de du yɛstade fɔ promot brɔda dɛn, sista dɛn, at least fɔ wek dɛn bak egen, se, e, wi nid fɔ du sɔntin, wi nid fɔ ad values, wi nid fɔ du so mɛni tin dɛn fɔ bring kam di yut dɛn togɛda ɛn fɔ bring kam divɛlɔpmɛnt na di kɔntri. So mek dɛn pipul ya se, oke, it's about time fɔ mek wi giv bak ɛn lɛ ɛvribɔdi kam sho yu talɛnt, ɛvritin we yu gɛt. If yu na musician, if yu na DJ, if yu na kamɛraman, if yu na, yu ɔndastand, MC, it's about added values. But it's good for me, the setup. Dɛn rili, rili pripia fɔ dis tin. I lɛk we dɛn dɔn pripia, lɛk we una sidɔm 5 ia, una de plan, una de pripia. Ɛn di tin wɛl constructive. We a se constructive, dɛn rili plan am, dɛn rili pripia fɔ am. So a de wek ɔp ɛn kɔl ɛvri Sierra Leonean. I nɔ mata wich pat we yu de, if yu gɛt di chans fɔ kam na Brussels, Belgium to be precise, May 3rd ɛn May 4th, kam ɛn yu nɔ go rigrɛt am. Kam ɛn si nyu tins. Kam ɛn mit wit yu frɛn, kam ɛn mit wit yu brɔda we i dɔn te. Yu no se, ɛn di gud tin abawt dis ol tin, di pipul dɛn na Amɛrika, Australia, Yu ɔndastand? England, of course, we de kam pan dis tin is massive. It's massive. Ɛn pipul dɛn rili, rili rɛdi fɔ tɔn ɔp ɛn kam ɛn sho. Ɛn a want fɔ mek pipul dɛn no se di preparation very, very, very well constructive in terms of motoka. Dɛn mɛni pipul go kɔl ɛn aks se, aw fɔ gɛt ɔtɛl closer to the place? Ɛn a want fɔ mek am bak boldly na ya se, ɛni pat na Brussels yu tek ɔtɛl, i de closer to the place. Bikɔs di ples na midul ɔf Brussels. Ɛni pat na Brussels yu de, na 8, 10 minit, yu dɔn rich di ples. Ɛn dɛn mek provishɔn fɔ ɛvri, if una de na ɔtɛl, una fayv, fo, di nɔmba de we dɛn gɛt fɔ gi awt, we una de kɔl, dɛn de kam pik una ɛn tek una to di ples. I accessible wit bɔs, i accessible wit tram, i accessible wit tren. Yu ɔndastand? Ɛn if una de na tren steshɔn, una de una fo, fayv, una kin kɔl di nɔmba, dɛn de kam pik una. Bikɔs dɛn gɛt tu van dɛn we de pik pipul dɛn frɔm dɛn pɔynt dɛn ɛn bring dɛn kam na di ples. And of course, di wan dɛn we gɛt ka, lɛ dɛn nɔ wɔri, dɛn ɔl gɛt ka pak we de tek 2,500 motoka dɛn. Fɔ se bambay yu go ɛn gat fɔ se usay fɔ pak, lɛ dɛn nɔ kam dis. I de. In terms of security, i de. And just like di sho na 150 euro, di Frayde na di barbecue, di Satide na di drinks night, we ɛvribɔdi go kam ɛn sho in jin. And of course, dɛn gɛt a prayz we ɛnibɔdi we, i nɔ mata ɔmɔs yu bay yu drinks, na aw i fit yu. Bikɔs so mɛni pipul go se, "A dɔn go bay mi jin de, a nɔ win." Nɔto ɔmɔs yu bay yu jin. Na aw i gɛt fɔ tek yu, aw i fit yu. Bikɔs na fo pipul de win 1 1,000 euros. Tu man, tu women. Yu ɔndastand? Bikɔs sɔm pipul dɔn bigin se, "A de go bay mi jin de." Nɔto ɔmɔs yu bay am. Sɔmbɔdi kin bay am 50 euros. Di prayz nɔ di rayt pat na di jin. Thank you. Sɔmbɔdi go bay in jin 50 euros, bɔt di we we i put am na in bɔdi, di we i tek am, di we i fit am, yu ɔndastand? So yu gɛt. Ɛn wi gɛt fɔ gɛt Congolese dɛn, Ghanaians, Nigerians. Of course, na difrɛn pipul gɛt. Fɔ se bambay, na pɔsin we yu sabi go kam se dɛn rob mi ɔ dɛn nɔ rob mi, nɔ. Ɛn frɔm we yu de kam insay, dɛn dɔn pik yu wetin yu wɛr. Yu ɔndastand? Bikɔs yu gɛt spɛshal pipul we de sidɔm ɛn wach frɔm we yu de kam insay. Oke. Yu ɔndastand? Ɛn we gɛt fɔ fokɔs ɛn wach ɛvritin wetin ɛvribɔdi put ɔn. Ɔrayt. Yu gɛt? So wan ɔf di tin we dɛn du egen we vɛri gud, dɛn tek DJs dɛn ɛvriwia. Dɛn tek DJs dɛn na Amɛrika, dɛn tek DJs dɛn na Germany, Holland, England, yu ɔndastand, France, rayt? So, lɛk, dɛn mek am exclusive. Dɛn mek shɔ se, ɛn na profɛshɔnal DJs dɛn, yu ɔndastand, we dɔn te na di gem, we sabi di gem, we ɔndastand di gem. Na dɛn de kam. And of course, dɛn gɛt musician dɛn tu we gɛt fɔ tek pat na di sho. Ɔrayt. Daddy Sad gɛt fɔ de de, Alonso gɛt fɔ de de, Innocent gɛt fɔ de de. Yu ɔndastand? A lot of them. Oke. So lɛ wi tɔk bɔt di Frayde barbecue. Natasha Beckley gɛt fɔ de de. Di Frayde barbecue, afta yu dɔn pe 150 euros. So na fɔ di 2 dez dɛn. Wetin dis barbecue gɛt fɔ, aw i gɛt fɔ luk lɛk? Di Frayde. Of course, yu no se pipul dɛn gɛt fɔ kɔmɔt difrɛn kɔntri. Yu no se sɔm pipul dɛn stat fɔ kam frɔm Thursday, Friday. Dat meet and greet, yɛ, yu ɔndastand? Drink de, fud de, yu ɔndastand? It's part of, yɛ. Dɛn una kin de de te, I mean, ɔlman taya, oke, lɛ wi go rɛst to pripia fɔ di nɛks de. Oke. Yu ɔndastand? Yɛ. Oke. Dɛn egen, lɛ dɛn no se difrɛn pipul gɛt fɔ kam. We a se difrɛn pipul, difrɛn caliber pipul dɛn gɛt fɔ de de. Yu ɔndastand? Dis na sɔntin we gɛt fɔ ɛp di kɔntri. Na sɔntin we gɛt fɔ tek Sierra Leone na a difrɛn lɛvɛl. Dat a want fɔ mek ɛvribɔdi no, lɛ ɛvribɔdi sabi. Of course, mi nɔ de put mi an pan sɔntin we a no se dis wan gɛt fɔ bɛnifit mi kɔntri. It's about mi kɔntri. Yu ɔndastand? And of course, Naw ɛvribɔdi no se Shengbe Pierre ɛn Bai Bureh gɛt fɔ kam de da de. And of course, wi gɛt fɔ mit, wi gɛt fɔ si, wi gɛt fɔ jam bɔdi togɛda. For the first time. Yeah. Sure. All right, so I think the message dɔn pas. So again, the 3rd and the 4th of May, na Brussels. Aw dɛn kɔl di ɔl? Domi. Domi Hall. All right. So if yu nɔ pe rayt naw, yu want fɔ go pe na get, i pɔsibul? Of course, yeah. Na di sem prays? Wɛl, na get na 200 euros. Oke, so maybe na if pipul gɛt, yeah, bɔt so many pipul de kɔl se, lɛ dɛn kip tikɛt. Sɔm man bifo Tɔsde, Frayde, dɔn gɛt am. Bɔt pipul lɛf ɛn bay tikɛt anyway. Yes, pipul lɛf ɛn bay tikɛt seriously, yu ɔndastand? Yeah. Bɔt lɛ nɔbɔdi nɔ fred, lɛ ɛvribɔdi kam, security. So dis pɔsin se, lɛ una mek pɛpɛ sup o, pɛpɛ sup gɛt fɔ de? Of course, pɛpɛ sup gɛt fɔ de, of course. Pɛpɛ sup gɛt fɔ de, yeah. Right. So yu se di drink ɛn di it, ɛniwan we pɔsin tek, na insay da mɔni de? In fact, nɔto ivin coupon dɛn de du. Di drink de, drink, wans yu nɔ pul am na do. Ɛniaw, if yu ivin dɔn di kas, it's up to you now. Oke. So, yu ɔndastand? Nɔto lɛk se dɛn de go gi coupon, se we tek tu drink, tri drink, yu dɔn dɔn. Nɔ. Drink of your choice, then the food de abundant. All right. Yeah. So wisɛf gɛt fɔ rilis. Pipul pripia. Pipul dɛn rili pripia. Yeah, wi de si di tempo de wok. Wisɛf gɛt fɔ rilis wi yon vidio. And of course, all the DJs, All right, the line. Ɔl di pipul we dɛn invayt, dɛn mek shɔ se dɛn tek a standard hotel fɔ dɛn. Dɛn mek shɔ se a standard hotel de fɔ dɛn. Nɔto lɛk we yu kin invayt DJ nɔmɔ, yu kam, yu no, yu ɔndastand, yu jɔs, yu kam fɔ yusɛf, fɛn say fɔ slip. Nɔ. Ɔl di pipul we dɛn invayt, we de kam tek pat, dɛn fɛn a standard hotel fɔ dɛn, we very unique, we na 5-star hotel for that matter. Si aw dɛn rɛspɛkt wi pipul dɛn. You know what I mean? Yeah. All right. So wi go de gɛt di engagement ya so frequently as di tɛm dɔn kam. Na di mɔnt wi de ɛnta pan so ɔlmost. Wisɛf bay Gɔd in pawa, wi de rilis wi vidio tumara, ɛn wi go de yuz dis yu smɔl diskɔshɔn, yu no, frequently as wi de du wi program, so pipul dɛn go de gɛt di mɛsej, bikɔs we yu ɛksplen am so, i gɛt mɔ wet, i gɛt mɔ sɛns dan we wi de ɛksplen am, bikɔs yu gɛt bɛtɛ, bɛtɛ aydia ɔf aw di ol program de. So wi tɛl yu tɛnki fɔ yu jɔyn wi fɔ tɔk bɔt dis. Ɛnitin we yu want lɛf wit wi? Yeah, of course, just like I say, let me just keep the fire burning. Of course, we all know wetin de apin na di kɔntri, yu ɔndastand? Ɛn a mit a very good discussion we una de tɔk, ɛn a de fala, a de kɔntinyu fɔ fala ɛn see how it goes, bikɔs wi de lan ɛvri de. Lɛ misɛf lan frɔm una tide, wetin una de diskɔs, ɛn wi pik frɔm there, yu ɔndastand? So I appreciate am, ɛn a go ɔlwez appreciate una bikɔs this is the way. Sɔm man go fɛt wit di mɔni, sɔm man de fɛt wit di ɛnaji, sɔm man go fɛt wit, yu ɔndastand? Ɛvribɔdi gɛt in yon little way aw fɔ fɛt. Dis na wi ɔl jɔs lɛ wi kam togɛda, Sierra Leoneans. Lɛ wi nɔ lose hope, lɛ wi nɔ discourage, lɛ wi kɔntinyu fɔ gɛt fet. Natin nɔ de las fɔɛva. Wan de na wan de. Yu ɔndastand? Wan de na wan de. No matter how e tough, it's part of the journey. Na Gɔd bin dɔn mak so fɔ ɛkspiriɛns dis. So we wi ɛkspiriɛns am, na aw fɔ fiks di prɔblɛm, aw fɔ fɛt. So a tɛl una tɛnki, ɛn a tɛl ɛvri Sierra Leonean tɛnki fɔ keep the fire burning. Lɛ wi kɔntinyu fɔ gɛt op. Nɔ ɛva lɔs op. Wans yu gɛt layf, jɔs gɛt fet. Jɔs biliv se wan de na wan de. Natin nɔ de las fɔɛva. Wetin wi de pan du so, it's a learning point. Na sɔntin we gɛt fɔ resonate, ivin if i nɔ resonate dis ia, nɛks ia, bɔt i gɛt fɔ resonate. Di prɔfɛt dɛn, most of the things we dɛn du, di pipul we dɛn bin de da tɛm de, dɛn nɔ bin si am. Na wi we de naw de akt on am, yu ɔndastand? Rayt? So wetin wi de du so, lɛ nɔbɔdi nɔ lose op. Dis na sɔntin we wi pikin dɛn pikin dɛn gɛt fɔ bɛnifit pan, dɛn gɛt fɔ tɔk bɔt am, gɛt fɔ de pat ɔf di istri. Yu ɔndastand? Pipul dɛn dɔn de we dɔn du bad pas wi, dɛn dɔn kam ɛn pas. Yu ɔndastand? How many years di Israelites dɛn sɔfa fɔ? Thousands of years. Wi na jɔs years, wi jɔs stat. So we wi de go, wi de rich de wan de. So a de ɛnkɔrej ɛvribɔdi we de jɔyn wi pan dis fayt. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ gi wi strɛnt, ɛnaji, ɛn Mek wi kɔntinyu fɔ yunayt wisɛf ɛn stand fam fɔ fɛt fɔ di kɔntri. All right. Yeah. Thank you very much. And thank you very much for joining this net. Bɔt dɛn se if yu de invayt Fatima ɛn Maada Bio. If dɛn wan kam, dɛn kam, no prɔblɛm nɔ de. Thank you very much. No problem. Gɛt yusɛf a gud nɛt. All right. All right. All right, in nem na Adebayo, we jɔyn insay di program kwikli fɔ tɔk bɔt di May 3rd and May 4th program na Brussels, usay wi ɔl gɛt fɔ de. Bɔt fɔ naw, lɛ wi jɔs tek dis brek kwikli, ɛn dɛn wi de kam bak wit wi gɛst insay fɔ lɛ wi kin kɔntinyu di kɔnvaseshɔn. DMT Entertainment. We do this for Salone. Yu se yu sev wi frɔm 2018 we yu bi di prɛsidɛnt. Friday ɛn Sunday, di pipul dɛn de pre fɔ mek yu pe dɛn dɛt o. A se Maada Bio, di pipul dɛn dɔn no se yu de lay o. A se Maada Bio, di pipul dɛn dɔn no se yu de tif o. Na bikɔs ɔf Fatima, i nɔ de rul di kɔntri fayn. Bɔy Fatima, i dɔn brek di kɔntri dɔŋ. Na bikɔs ɔf Fatima, i de mek di pipul sɔfa. Bɔy Fatima, hey. Na bikɔs ɔf Fatima, job nɔ de na di bɔn. Bɔy Fatima, i kil di bɔku na di bɔn. Na bikɔs ɔf Fatima, Opa Pete kam kil. Bɔy Fatima, na udat go kam sev wi na dis? Na bikɔs ɔf Fatima. Bopape, way yu nɔ de rul wi fayn? Maynd yu, na fɔ sev wi yu bin sayn. Ɛvri de yu de flay flay, ɛn yu lɛf yu pipul dɛn pan kray kray. Bo, way i fɔ bi so? Na wi bin se yɛs, naw wi se no. Di pipul dɛn disgɔn if yu nɔ no. 2023, yu de pak go. A se Maada Bio, di pipul dɛn dɔn no. All right, so wi jɔs de du a rivyu ɔf wetin i bin tan lɛk 2018 ɛn usay wi de so rayt naw, ɛn ɔl ɔf dat dɛn de wi akchuali de dil wit insay di program tide. So wi stil gɛt insay di program Alpha Amadou Jalloh, we wi de kɔl di Fox, di man we gɛt sɛns fɔ andul tin dɛn insay di kɔntri. Yu no, tin dɛn we, no, i nɔ jɔs de kritisayz, yu no, bikɔs i want fɔ kritisayz, ɔ i nɔ jɔs de tɔk tin dɛn bikɔs i want fɔ tɔk. I de tɔk tin dɛn bikɔs i fil se na di rayt tin dɛn dat de, ɛn i de tɔk am nɔto bikɔs ɔf ɛni pɔlitikal pati, bɔt bikɔs i fil se dat go sav di rayt tin we di kɔntri akchuali nid. Oke? So wi de go naw, wi de bigin, wi de kɔntinyu di program, ɛn a bin want fɔ ple sɔntin. Lɛ a jɔs ple am fɔ una, ɛn dɛn wi kin tek di kɔnvaseshɔn rayt frɔm da pɔynt de. Rayt frɔm da pɔynt de, wi go tek di kɔnvaseshɔn de. So naw a bin de tɔk ɛn de tray fɔ tɛl una bɔt wetin dis gɔvmɛnt mit ɛn usay wi de so rayt naw. Fɔs, lɛ wi no wetin di gɔvmɛnt akchuali mit. Lɛ wi go kwikli. On the reserve, there's nothing here really to talk about because nɔto tide. If reserve na mɔni we gɔvmɛnt bin de yuz, dɛn dɛn nɔ fɔ dɔn du bank borrowing frɔm tɛm. Bikɔs dis mɔni nɔto tide ɛgzist, 500 sɔmtin miliɔn. It's not money available for use. Na mɔni we stɔk sɔmwia. And the absolute amount of reserve nɔ mek ɛni sɛns to yu. Na ɔmɔs import cover i gɛt? This is basically 3.5 months of import, which means if yu gɛt shɔk, yu nɔ gɛt natin, natin. Yu go rɔn di ikɔnɔmi fɔ 3.5 months, 3 year, 5 months, nɔto 3 year, 3.5 months. 3 and a half months. 3 and a half months. Kɔl am 3 and a half months sɛf. 3.6 million, 3 and a half months. 3 and a half months. If yu nɔ ɛkspɔt natin, yu go ebul rɔn yu ikɔnɔmi, which is less than 3.8 months, which is less than the ideal of 6 months. Ɛni ikɔnɔmi fɔ ebul stand ɔn in fɔ 6 months. So di 6 months, yu nɔ ebul tagɛt am yusɛf. Yu no, na mɔni we yu nɔ de tek. Tek am di simpul we prɔbabli fɔ put am na lɛk your savings account and your recurrent account. Do your savings nid to bi de fa, whereby yu go se dis a nɔ tɔch am. Ɛn na minimum requirement, yu fɔ kip am. If na mɔni we rili available fɔ yuz, dɛn brɔda dɛn go wit am. Nɔ, nɔ, natin. Bɔt dɛn nɔ go wit am. Ivin AFRC we kam sɛf, reserve is still there. Yu nɔ gɛt access to am. Ɛn di bɔku nɔ de ya sɛf. Kɔz in a way I know them very well. I don't want to talk politics. Let's talk some governance here now. But let the fact be said. If na mɔni we available fɔ yuz, kɔz dɛn fɔ dɔn wit am to go. Na we nɔ bi available, na in mek. So that's the, in this instance, una nɔ mit no mɔni na di Consolidated Fund. A no se wi dɔn mit no mɔni, bɔt not of any importance. I mean, yu go mɔ ɛvri de. Ɔmɔs una mit? A nɔ go ebul tɛl yu the exact figure, but it was not of any substance because we have to raise a lot of money. Bɔt yu fɔ dɔn ebul fɔ no by now. No, no, I don't want to tell lies. Wɛn to which time, you know, because a se dɛn de rez revenue every day. Even the 4th, we wi kam, we dɛn swɛ, wi rez revenue. Di fifth. So if a bin tɔk, a de gɛt fɔ tɔk within the time period that between this period to this period. Nɔ, bɔt wi kin tɛl yu, but definitely it was done. Then it's, All right, let's look at the other message. Yeah. The other one again are the internal audit functions. Yes, the internal audit functions, definitely we need to strengthen. It's part of our accountability promises to the nation. We definitely need that and will be strengthening. In fact, we are fully committed to implementing the audit report, the recommendation of the audit report. Da wan de na very clear tin. If you are serious, audit reports, it's just important. If you are not implementing it, you are just wasting your time. And any gɔvmɛnt we siriɔs, yu nɔ tɔch audit report, then you are not fit to be a government. Wi de go. Oke. Lɛ wi tek am frɔm di las say fɔs. Ɛni gɔvmɛnt we siriɔs, i nɔ tɔch di ɔdit ripɔt fɔ implimɛnt di rɛkɔmɛndeshɔn dɛm, i nɔ fit fɔ be called, yu no, a gɔvmɛnt. Dis na JJ Saffa. Mebi na dis stetmɛnt ya so mek we Maada Bio de mek in nyu gɔvmɛnt, i ɛksklud am frɔm dis gɔvmɛnt. Lɛ i nɔ tan lɛk se Maada Bio na pat ɔf in stetmɛnt we i mek. Bikɔs dat kayn stetmɛnt ya so in di gɔvmɛnt we managed by the likes of Julius Maada Bio, yu go bikɔm a casualty we i bi. So tumara, if yu aks Maada Bio bɔt dis stetmɛnt we i mek so, i go tɔk se nɔto in bin tɔk am. Na in mek una nɔ si we a pul di man. If we dɛn du di ɔdit ripɔt we na in terms of honesty ɛn wetin dɛn kɔl, di prɛsidɛnt, tru di instrɔkshɔn ɔf in wɛf, mek dɛn sɔspɛnd, we naw i tan lɛk se na faya dɛn faya di uman. A nɔ fil se dɛn de ivin pe am bikɔs ɔf in sɔspɛnshɔn. Dɛn nɔ ebul kam to kɔnkluyushɔn ɔf wetin di kɔmishɔn ɔ panɛl we bin go sidɔm fɔ tɔk bɔt di kes. Dɛn nɔ gɛt ɛni ripɔt til dis momɛnt we pipul dɛn de naw de aks fɔ lɛ dɛn kam awt wit di ripɔt fɔ lɛ wi no wetin na di uman in stetɔs. Yu no, dis gɔvmɛnt we tɔk bɔt mɔni we dɛn de it, we dɛn dɔn it, dɛn dɔn mek so if dɛn de aksɛs di mɔni, dɛn waya naw, if, lɛk, fɔ ɛgzampul, lɛk wan tebul 2021-22, we di rɛvɛnyu ɔf di domɛstik taks dipatmɛnt ripɔt we dɛn kɔl, dɛn gɛt, lɛk, di mɔni we dɛn spɛnd, we i nɔ gɛt ɛni ɛvidɛns ɔf pemɛnt. No explanation. Se no ɛksplaneshɔn. Dis pɔsin dɛn pe. Lɛk fɔ goods and services tax, na 49 billion 529 million 936 thousand. Na in dɛn chɔp. Dɛn di kɔpret taks, da mɔni de na bɔt 9 billion 356 million dollars. If yu kam pan pay as you earn, dɛn mɔni dɛn lɛk we una de du biznɛs ɛn di mɔni we una de pe, lɛk taks we de go insay, we nɔto gɔvmɛnt, nɔto ɛni wetin dɛn kɔl, dɛn mɔni dɛn de. Dɛn gɛt lɛk 13 billion 931. Naw, dɛn we de du biznɛs, dɛn taks we dɛn de pe, ɔl dɛn mɔni dɛn we de wetin dɛn kɔl, dɛn se awt ɔf dɛn wetin dɛn kɔl dɛn de. Dɛn gɛt dɛn pasɔnal inkɔm taks. Na 830 million na in dɛn chɔp. Witholding, taks we dɛn withhold, lɛk se dis taks ya dɛn fɔ ol am, we dɛn kɔl, we una pe, we una yuz dis, una bay sɔntin, una spɛn mɔni pan sɔntin. Dɛn mɔni de ya so, na in di gɔvmɛnt de ol we na taks. Da wan de nɔmɔ, na 351 billion 670 million. Na da wan de, na in lɔs. Dɛn di domɛstik ɛksayz taks, dɛn wetin dɛn kɔl dɛn insay dɛn frɔm dis taks we wi de pe fɔ goods and services, lɛk within di kɔntri, dɛn fama dɛn, dɛn we dɛn de briŋ kam insay. Da wan de na 40 billion. Na in vamosh, na in lɔs. I gɛt lɛk dɛn extractive industry, dɛn mɔni dɛn de we dɛn de pul, na dɛn maynin dɛn, lɛk dɛn lokal maynin dɛn we de gɛt dɛn mɔni dɛn de pe, we dɛn de gɛt frɔm de as taks. Dɛn na 1 billion 158 million sɔntin. Na in de wetin dɛn kɔl dɛt fɔ kɔstɔm dipatmɛnt. Di kɔstɔm dipatmɛnt nɔmɔ, di dɛt we dɛn gɛt, we lɛk we gɔvmɛnt go dɔn go lɛn frɔm da, dɛn go tek mɔni de. Na 58 billion na in dɛn pul yanda. Di total Ɛn yu de tɔk bɔt mɔni, if dɛn gɛt aksɛs to dɛn mɔni, di total mɔni we lɔs na 524 billion 785 million 966.669 leones. We dis na di ol leones. So ɔl ɔf dɛn wan de na lɛk di domestic, di revenue, di mɔni dɛn we de insay di kɔntri. But in terms of this export cover we JJ Saffa de tɔk bɔt, dɛn mit 3.5 months. That is to say, wi kin de, dis na us mɔnt, April, May, June, ɛn midul te di 15th of July. Ilɛk wi nɔ du natin, wi go stil ebul fɔ gɛt mɔni fɔ tek kia ɔf wisɛf. 3.5 months. Na in di las gɔvmɛnt lɛf. Ɛn wan tin we i se, bikɔs ɔl dis ia, dɛn bin dɔn de tɔk se di las gɔvmɛnt nɔ lɛf natin, di las gɔvmɛnt nɔ lɛf natin. Ɛn JJ Saffa in dis in intavyu se, i nɔ go se di las gɔvmɛnt nɔ lɛf ɛnitin. Yeah. Dɛn naw, if yu luk at dis export cover, 3.5 months, ɛn dis na mɔni, according to JJ Saffa, we at fɔ lɛ dɛn gɛt aksɛs to, bikɔs most ɔf am nɔ ivin de na di kɔntri. Bɔt according to dis jɔnalist we na Thomas Dixon, we i quote, yu no, tin dɛn, i se Salon in foreign reserve we de na di central bank, i dɔn ridyus frɔm di nɔmal 4 months, bikɔs na ɔlmos 4 months we JJ Saffa bin de tɛl wi bɔt, na in rayt so, bikɔs if yu se 3.5, 3.5, na roughly 4 months. From the normal 4 months of import cover to 2 months of import cover. So di mɔni we dɛn mit as di reserve, dɛn dɔn slice am midul. Ɔltin dɔn go. Bɔt dɛn se dɛn nɔ mit natin. Bɔt na dis na yu de si sɔmbɔdi mek a comment we, a sarcastic comment we se, "2 months import cover is sufficient to subsidize several flights to foreign friends, one of which must surely yield the investment dividend we have long been promised. Keep the faith." Yu no, dis, dɛn de aksɛs am. Dɛn de aksɛs di mɔni dɛn so dɛn de yuz ɔl sɔt ɔf, if yu luk, fɔ ɛgzampul, we dɛn se dɛn de, dis Tomaboe, fɔ ɛgzampul, we dɛn se na abawt 500 million, we di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone go provayd 100 million fɔ fɔnd da projɛkt de. It could be possible se pat ɔf da mɔni de, dɛn go dɔn yuz da pretext de fɔ ebul aksɛs da mɔni de. Go ɛn mɔni nɔ fɔ ebul aksɛs so nɔmɔ. Da mɔni de fɔ de de as lɛk collateral, a security. We if wi gɛt fɔ du ɛnitin out there, dɛn go luk at da mɔni de. So dɛn go se, oke, dis mɔni ya, na in na di mɔni we if dɛn nɔ ebul pe dis mɔni ya, so wi go kɔt frɔm ya. Dɛn i pɔsibul se a lot ɔf tin dɛn de dɔn go involve dɛnsɛf pan, we dɛn dɔn go spɛn mɔni pan, we mek di wan dɛn we wi owe, dɛn de pul de. In fact, di mɔni, di debt we wi gɛt, we wi fɔ de pe annually, instead ɔf wi gɛt lɛk 1 point sɔmtin million, we na bin di interest we de pan da mɔni fɔ ɛni payment we wi mek. Dan de dɔn go mɔ dan 1.1 million, naw abawt 1.299, 1.2 million, let's say 1.3 million. Naw wi de ad pan ɛni mɔni. Dat nɔto di wan we wi de gi di pipul dɛn o. Na wetin dɛn de tek as interest. I tan lɛk we yu gɛt a mortgage. Yu gɛt yu mortgage we dɛn tɔk se na fɔ 30 years we yu de pe. Ɛn da 30 years de, di bank instead nɔ de go tek di mɔni we dɛn fɔ de go kɔlɛkt frɔm di mɔni we yu owe dɛn. Dɛn go de tek, within a long time, we dɛn go de tek interest nɔmɔ, we na da mɔni de we wi de pe. Ɛn Sierra Leone, in most ɔf dɛn institution dɛn we wi bi pat ɔf, we wi sɔpoz fɔ de pe annual subscription, Salone na wan ɔf di biggest debtors dɛn, dɛn we dɛn kɔl dɛn de. So wi jɔs de lɛk a passive member na sɔm ɔf dɛn ɔganayzeshɔn dɛn ya so. A biliv se ivin ECOWAS, we na ECOWAS we wi na pat ɔf, we dɛn go, as a gɔvmɛnt, wi gɛt fɔ de contribute financially fɔ di running ɔf di ɔganayzeshɔn dɛn de. I'm sure Sierra Leone also on that particular side de, dɛn nɔ de up to date. So if yu fɛn awt, wi nɔ gɛt much voice na dɛn institution dɛn ya so we wi ɔl bilɔng. So bikɔs dɛn de kɔnsida wi lɛk a bad debtor, wi nɔ gɛt inof mɔni fɔ gi as a collateral. fɔ lɛ dɛn go ebul tek mɔni dɛn gi wi, ɔ sɔmbɔdi go kam fɔ kam luk se, oke, dis kɔntri gɛt bɔku bɔku mɔni. Lɛk fɔ se, fɔ ɛgzampul, lɛk naw wi gɛt di wa bitwin Ukraine ɛn Russia. Ɛn Russia bin gɛt a lot of assets, a lot of mɔni out there we international community dɔn seize. Naw, di damej we i de kɔz na Ukraine, dɛn de se dɛn mɔni we dis damej we Russia dɔn damej na Ukraine, dɛn want fɔ yuz da mɔni we dɛn seize frɔm Russia, we dɛn nɔ ebul gɛt mɔni fɔ sɔpɔt Ukraine, fɔ yuz da mɔni de fɔ put am into Ukraine fɔ di damej we dɛn pwɛl, we dɛn mek. So dɛn go yuz da mɔni de. Ɛn wi lɛk Salon, wi nɔ gɛt da kayn mɔni de we in kes dɛn kayn tin de apin, we dɛn go go luk se na aw dɛn go pul fɔ fiks na ya so. Di mɔni, dɛn pipul ya so, dɛn dɔn it, dɛn dɔn yuz dɛn mɔni, dɛn dɔn mismanej ɔl dɛn mɔni dɛn ya so in a way that naw wi gɛt dis, quoting mi brɔda Thomas Dixon de se, we instead of 4 months, bikɔs normally i fɔ bi lɛk 6 months, mɔni we go sustain di economy fɔ 6 months. Bɔt we dɛn kam, according to dis material we wi gɛt na ya, i se na 4 months. Naw, i dɔn dwindle, i dɔn kam dɔŋ to 2 months. So certainly, di insecurity, ɛn dis de lid to a lot of inflation. Nɔbɔdi nɔ go bring in mɔni na an economy lɛk dis we i nɔ gɛt security fɔ in mɔni. So wetin gɛt fɔ apin? Lɛk wetin mek di previous gɔvmɛnt dɛn ɛnd ɔp fɔ du, fɔ mek an austerity, fɔ kɔt kɔst pan bɔku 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 tin dɛn, so dat dɛn go ebul fɔ rɔn di economy. Yu go luk, a lot of tins dɛn bin kam. Ebola bin kam, i kɔz a lot of damej. Wi gɛt a lot of ɔda tins dɛn we bin impact di gɔvmɛnt. So ivin do dɛnsɛf de klem, yɛs, dɛn a go agri wit dɛn, wit di COVID-19 we kam, we kɔz a lot of economic hardship. Gɔvmɛnt nɔ bin de gɛt ɛni revenue, ɔl dɛn tin dɛn de. We gɛt wan say we dɛn mek am na so se di gɔvmɛnt bin de ɔp to, dɛn bin de minus 2% di economy, we pasɛnt we dɛn dɔn, we dɛn bin de dɔŋ, di economy go dɔŋ. Se, bikɔs if yu luk dis dɔkyumɛnt ya so, dis current Minister of Finance, we wi du dat, jɔs wan, wi jɔs fɛn dis dɔkyumɛnt lɛ a put am fɔ wi naw. Dis Dennis Vandy, former Minister of Finance, we i se the publication of the debt bulletin 2021 is in compliance with section. Oke, wi gɛt we i se na ya, oke, luk, a gɛt am na ya. The economy grew by 4.1% in 2021 compared to minus 2.0% in 2020, largely due to the relaxation of COVID-19 restriction. Bɔt if yu luk na ya so, yu no, if yu gɛt minus 2.0, dɛn yu ɛnd ɔp fɔ gɛt 4.1. If yu minus di 2.0 pan di 4.1, na wetin, nɔto 2%? 2.0. So automatically, there's some sort of discrepancy sɛf na ya so. Bikɔs if yu gɛt fɔ pe sɔmbɔdi 2 leones, dɛn yu kam ɛnd ɔp gɛt, di pɔsin gɛt 4 leones fɔ yu, dɛn wetin i go gi yu bak? Na 4 leones i de gi yu ɔ na 2 leones i de gi yu bak? Oke. So wit ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya so, yu no, dis gɔvmɛnt, in as much as dɛn dɔn slice di foreign reserve to 2 months export or import cover. Yɛ, lisin dis mɔni. From April 2018 to 2020, di gɔvmɛnt external revenue mobilization, dat na kɔpɔ kɔpɔ we dɛn de gɛt frɔm ɔda sources dɛn frɔm outside, i rich ɔp to $865.4 million. Na in dɛn gi gi dɛn. Wɛl, dɛn mɔni de ya so, lɛ wi lisin to wetin dis man bin se with regards ɔl ɔf dɛn grants ya. Na fri ɔ dɛn de ad bak to wi debt dɛn? Lisin to dis wan quickly. Let me tell my audience, when you hear that we have grants, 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 you see a lot of bluffing. Those are concessionary grants. What are concessionary loans? Every grant you hear, once you hear the word concessionary loans, in the loan, there is a concession for grants. That does not negate the fact that that loan has substantial interest to it. The $60 million that has been put for health last week, that was unveiled, has a loan component which we don't know about. So there's no grant whatsoever that is called a grant that has not gotten a loan component to it. So could I just clarify that what you're saying is, these international or global organizations that give, you know, funding to certain projects expect the monies to be paid back? Is that what you're saying? All grants for, you know, health projects, education projects, you name it, have a loan component? Is that what you're saying? Now, I am cutting off the bluff on grants now, right now. I am saying whenever you hear boasting that Sierra Leone has gotten grants for this and that and that, you ask what loan is that attached to? In other words, if they're giving us $60 million of loan, something of that goes as grants. Now, how much interest are we paying on the loan? So on the loan covers the grants. So you're going to pay for that grant willy-nilly, without you, the people, knowing that the grant is in fact part and parcel of the burden of the state. That, forgive me, I'm just a little bit confused. Let's go back. Okay. One of the good things you mentioned about this current government on this front has to do with the attraction of foreign or direct funds, correct? Yeah. And which includes all of these. So now going back to these grants being given and that aspect of loan that we do not know about as people, is that to say, in as much as the government is attracting these direct foreign funds, there is still, I mean, a problem to that? Exactly. There is the problem to that, which says that when you're looking at our expenditure profile, our second major expenditure is servicing debt. For just the couple of, every month. Remember last year, the president confirmed when the leone was 10,000 leones to the dollar, that we were paying, in fact, we were servicing debt, not paying debt, please. Servicing. We are servicing debt of 100 billion leones a month. Now, imagine with the rapid drop of the leone against the dollar, that could have gone up to 140 billion leones. Those are high expenditures which take off the sword from addressing poverty issues, such that when you are paying 48% of your budget on wages and salaries, and you're paying something like 20% of your revenues on debt servicing, it tells you there is little you could do to address the real I know that, economic factors. Okay, so dis wan intrɛstin. Dis wan intrɛstin, folks. Di we wi nɔ gɛt fri kɔpɔ. Ɛni kɔpɔ we dɛn de kɛri wit, wi gɛt sɔntin we atach to am. Yɛ, na dat mek wi, if ɔl dɛn mɔni ya we wi de rɔn afta, we yu de si recently, we yu si Timothy Kabba de blo talan se dɛn dɔn gɛt anɔda $50 million agreement with the Hungarian government through the European Union. So ɔl dɛn mɔni dɛn de nɔto fri mɔni, lɛk as wi ɔl yɛri so na ya so. Dɛn mɔni dɛn de kam wit strings attached. Ɛn nɔto only we if yu de go Trust, yu de kam kuk fayn na os, pipul dɛn de it, dɛn de wɛl fayn. If pɔsin sik, dɛn kɛr am go na ɔspitul, yu de ebul pe yu rɛnt, i mek sɔm sɛns. Bɔt di trɔst we yu de go trɔst, i de kam, i tan lɛk we yu de put mɔni insay grev ɔ yu de drɔp sɔl insay wata. Di mɔni, wi nɔ de no usay di mɔni de go. Yu no, if wi prɛsidɛnt de bay 345,000 US dollars motoka, dɛn de flay, dɛn de rɛnt plen dɛn $250,000, ɔda expenditure wit in grup ɔf pipul dɛn fɔ de kɔt, tek mɔni, fiti fata. So if yu nɔ gɛt mɔni, yu jɔs se gɛt 100 leones. Naw, ɛvri 100 leones we yu gɛt, 48 leones de go pan dɛn we yu de gɛt frɔm awtsayd, we di mɔni de kam, 48% ɔf da mɔni de de go bak fɔ pe dɛt dɛm. Dɛn di wan dɛn bak we yu de rez bak insay os, we yu de gɛda gɛda smɔl smɔl lɛk cash box, pan da mɔni de bak, yu gɛt da balans we de de, 20% ɔf da mɔni bak de go bak fɔ go savis dɛt dɛm. Naw, as a tɛl yu nɔmɔ na dis wan se $1.3 million we na lɛk fɔ savis di dɛt. Dis na mɔni we dɛn de tek frɔm yu yon mɔni fɔ, oke, dis mɔni ya so na intrɛst, wetin wi dɔn gi yu, dis mɔni ya so wi de tek am, na dis yu de pe wi. Yu no, lɛk, wi ɔl no bɔt dɛt biznɛs, we de du biznɛs, we yu go trɔst sɔm say, we yu go na bank, yu tek lon, yu mɔs gɛt intrɛst we yu de pe within a particular period of time we yu de pe. Na da sem tin dis pɔsin tray fɔ adrɛs na ya so. If wi luk at di rɛvɛnyu we wi de gɛt na tɔŋ, na Salon, ɛn di rɛvɛnyu we awt ɔf wi ɛkspɔt we wi de sɛn, we na very, very minimal, we dɛn dɔn gi di Chinese ɛn di iron ore, ɔl dɛn tin dɛn de. So wi nɔ gɛt mɔch. Wi nɔ gɛt mɔch fɔ. Abeg, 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 ala gɛt dis tin egen, ya? Bikɔs a jɔs de si dis tin egen. We, ala jɔs put am ɔp fɔ pipul dɛn, ɛn ala rid am egen fɔ lɛ wi ɔl gɛt am. So yu de tɔk bɔt di dɛt rayt naw. Dis na wetin egen Thomas Dixon se. I se Salon total outstanding public debt is about 47 billion new leones. So if yu want fɔ put dat into old leones, na 47 trillion, yu no, old leones, we na 94% ɔf wi kɔntri in GDP. Dat na wetin wi de du insay wi kɔntri in terms of produce, export ɛn ɔda tin dɛm. Na 90, so wi onli gɛt 6% we nɔto dɛt biznɛs wi de put am pan. So i min se wi nɔ gɛt kɔpɔ fɔ rɔn fɔ wi yon pas wi de go ɛn lɛnt ɛvri de. That's why wi desperately de go fɔ lon ɛvri de. Yeah, lɛ a ɛp yu. If that's lɛk, naw, lɛk wetin wi brɔda se, 94% ɔf wetin wi de gɛt wit GDP dɔn go pan dɛt. We wi dɔn tek, we wi dɔn trɔst, we na within the country itself. Naw, wi gɛt wetin dɛn kɔl free education. Nɔto so? Dɛn nɔ de pe skul fiz, ɔl dɛn tin ya so. Dɛn go yuz ɔl dɛn wan ya, dɛn se free and quality education. Dɛn yuz ɔl dɛn mɔni dɛn ya so we dɛn go de siphon. Dis na a means wherein, bikɔs di quality education, i nɔ de. Wi nɔ gɛt quality education na Sierra Leone. Di we yu se free healthcare, ɔl dɛn tin dɛn de, i nɔ de, di savis, i nɔ de. Bikɔs dɛn mɔni dɛn ya so we dɛn de gi, dɛn de siphon ɔl di mɔni dɛn, di ɔspitul dɛn nɔ de gɛt medication, dɛn nɔ de gɛt ɔl dɛn tin dɛn ya so we fɔ ebul fɔ sɔpɔt, we fɔ go dɔŋ to di, fɔ trickle down to di pipul dɛm. Naw, wit 6%, ɔmɔs yu go du? If yu dɔn tek di mɔni, looking at the amount of money we gɔvmɛnt de spɛn pan dɛnsɛf, i nɔ mɔ dan di 6%. Yu nɔ biliv so? I mɔ dan di 6%. So we if di 94% de go to dɛt, di 6% de go to dɛm. Natin nɔ de go to di pipul dɛn dɔŋ yanda. So it is very clear. Yu nɔ tek ɛni extraordinary wetin dɛn kɔl fɔ lɛ di ɔdinari man ebul fɔ ɔndastand wetin de apin. Dis majority ɔf pipul dɛn we de na Salon tide, dɛn de du biznɛs. Ɔlman de tɔn kɔt ya, put ya, dig ya, kɔba ya. So dɛn no wetin i min. We yu tek yu mɔni, 94 leones of the 100 leones, yu go pe dɛt, di 6 leones, wetin i go du fɔ yu? Yu spɛn am bay yusɛf, yu gɛt wetin fɔ go bay makit fɔ sɛl tumara? No way. So this is very clear fɔ lɛ wi no se dɛn tin dɛn ya so, dɛn rili, rili nɔ de ɛp di gɔvmɛnt wit dɛn kɔst. Wi gɛt ɔda wetin dɛn kɔl na ya so we di ministri dɛm we, one moment, please. Di ministri dɛm we wetin dɛn de gɛt insay de, dɛnsɛf we dɛn de misappropriate, we wi de se we na irregularities in financial impact, estimated loss. Lɛk 2021, na 19 trillion, 198 billion, 716,461 leones. Dɛn these are the, aw dɛn kɔl dis wan, na di, yeah. Oke. Di ministri ɛn dipatmɛnt dɛn, dɛn na 108 trillion 779, no, 108,779,502,000. Dɛn in US dɔla, na 1,432,000 dɔla. We na mɔni we dɛn ministri dɛn, we dɛn mɔni we dɛn spɛn, we dɛn nɔ gɛt ɛksplaneshɔn fɔ. Dɛn i kam pan di diplomatik mishɔn. Yu no, 2017, lɛ wi lɛf 2017, lɛ wi kam frɔm 2018. Na 112,640 dɔla. Dɛn 2019, di mɔni we dɛn west pan dɛn mishɔn dɛn de, we dɛn nɔ ebul ɛksplen abawt, na 391,348 dɔla. Dɛn i gɛt 46,000, 2020, 865,000 dɔla. Ɔl dɛn mɔni de, dɛn nɔ ebul ɛksplen fɔ dɛn mɔni de ya so we dɛn spɛn. Wi nɔ no aw dɛn mɔni de ya so. Di lokal kansul nɔmɔ, dɛn lokal kansul na Salon we dɛn spɛn mɔni pan. Na 5 billion 619,661,000.69. We na dis dɛn se dɛn spɛn pan di lokal kansul we dɛn gi dɛn mɔni fɔ dɛn bɔjɛt insay 2021, 2022. Naw, mɛmba wi diskɔshɔn, a aks yu, na ɔmɔs ɛlt sɛnta dɛn we yu no we dɛn bil, we na di kansul na dɛn bil na dɛn kɔmyuniti dɛn? Nɔ, we ɛlt sɛnta, wan, tu, tri. Ɔmɔs, a nɔ ebul kɔnt. A nɔ sabi. Ɔmɔs pɔblik tɔylɛt we di lokal kansul dɛn bil na di ples dɛn de? Bikɔs mi, fɔ mi, a no wan pɔblik tɔylɛt na Fritɔŋ we a no, we mi de arawnd dɛn big makit say yanda. We na dat na Freetown City Council dɛn bil da wan. Wan bin de as wɛl, dis na di Cotton Tree. Oke. Dɛn so ɔda wan dɔn de dɔŋ na we di meyɔ bin de tɔk abawt na Grandis, wan ɔf dɛn makit egen. So ɔl dɛn mɔni dat, bikɔs sɔntɛm na de lɛk, wi na, as a de se, na tray wi de tray. Di mɔni, misɛf na so di mɔni, di figɔ dɛn de kɔnfyus mi. Dɛn tu big, yu no. Oke, so lɛ wi lɛf da wan de, lɛ wi lɛf da wan de, bikɔs figɔ, di minit we yusɛf bigin gɛt kɔnfyus, dɛn yu no, di strɛs dɔn bɔku pan di figɔ so mɔch dat yu wan gɛt yusɛf kɔnfyus. Oke, lɛ wi luk at dis tin. JJ Saffa, 2018, i dɔn tɛl wi bɔku bɔku tin dɛn. Lɛ a jɔs gɛt a recap quickly. Ɛn a go aks yu di sem kwɛstyɔn egen wit ɔl ɔf udat dɔn yɛri. So di sem kwɛstyɔn we a aks yu bigin, a go aks yu egen. Fɔs, dɛn se dɛn mit 3.5 mɔnt ɔf import cover, yu no, ɛn ɛni gɔvmɛnt we, ɛni siriɔs gɔvmɛnt go implimɛnt di ɔdit ripɔt, aw dɛn kɔl am, rɛkɔmɛndeshɔn. Bɔt ɛni gɔvmɛnt we nɔ du am, i nɔ wɔt fɔ lɛ dɛn kɔl dɛn gɔvmɛnt. Ɛn wi si wetin i tan, lɛk ivin palimɛnt, yu no, nɔ de tink ɔf dat sɛf rayt naw. Bank borrowing, yu no, austerity. Maybe wi kin tɔch ɔn dat quickly. Dis austerity tin, lɛ wi jɔs tɔch ɔn dat quickly. Dat go bi di las tin wi go tɔch ɔn, ɛn dɛn wi muv ɔn fɔ lɛ wi yɛri egen wetin pipul dɛn gɛt fɔ se bifo wi kam ɛn wrap ɔp di program kwik kwik wan. So lɛ wi tɔch ɔn dis eria ɔf dis austerity kwik kwik wan. Lɛ wi no wetin, lɛ a jɔs wach di nɔmba quickly, 250. There's 250. Austerity, 250, where are you? Okay, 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 all right. So lɛ wi lisin dis wan quickly. I thought dealing with the devaluation of the leone, sorry, I thought dealing with the devaluation of the leones was going to be an instant action. Listening to JJ Saffa outlining short, medium, and long-term plans shows the leone against the US dollar is going to get worse before it gets better. From Freetown Bomb. Yeah. Okay, let me just start with that. First of all, I mean, you just cannot devalue na administrative action. Wi de ɔpret wetin dɛn kɔl di flexible exchange rate system. So wetin de apin na depreciation. So dat wan, yu go tek, naturally, wi nɔ go interfere into the exchange rate. Di wan, once you expand your exports and reduce your import, you go get things under control. Okay, the question on increase salary, well and good. Salary increase, yes, very perfect, very good. Wi go kam to dat. Bɔt lɛ mi jɔs se, we wi ɛp fɔ stabilize prices ɛn ɔda tin dɛn, i go ɛp di real value of salaries. Dat tin, di we dɛn pe yu 1 million, i gɛt mɔ fɔ du fɔ yu. But definitely we cannot run away from salary increase. I'm not too sure when it will come as at now, but it will come eventually. That it's very significant fɔ lɛ wi no se wɛn wi kam, we were able to pay salary within the first 1 month without resorting to bank borrowing, we na a common means for finance basic salaries. So if there was money, we couldn't have done that because nobody wants to go to bank borrowing. Yu no, if yu gɛt mɔni fɔ yuz, way yu go go to us? Right. Bifo wi wrap up, sɔmbɔdi de aks, i se, please ask JJ about our leave and rent allowances for public servants that was slashed due to austerity. When will it be restored? And on the dollar, somebody say Mr. Safa has not done justice to my concern. His answer was unsatisfactory. Dis na with regards the dollar rates. But I don't know what was the And they say, I thought dealing with devaluation of the leones was going to be an instant action. Yeah, but we cannot devalue. That's not part of the economic framework. We are operating a liberal economic system, so you don't devalue easily like that. All right, so what do you mean? No, the rent allowance, no, definitely it's a caring government, and we were going to landing. I need to know the details, but everything will be contingent on availability of resources. According to dis pɔsin, se dɛn bin kɔt am due to austerity. If una go put am bak. Well, it should be, if dɛn bin kɔt am because of austerity, mɔni de nɔmɔ. Once wi dɔn reverse di austerity, wi go put am bak. So it's still under austerity? But austerity is, wi de ɔnda serious cash problem. Okay. Yu no, so na in dɛn de kɔl austerity. Wi adɔp. Na dat savisman kɔl se wi adɔp. Folks, wi adɔp. Na in savisman kɔl wi adɔp. Rayt naw, di kɔntri nɔ adɔp ɛnitin. Wi nɔ de ɔnda austerity. Bikɔs ɔp to dis tɛm, dis gɔvmɛnt nɔ gri fɔ diklia wetin dɛn kɔl austerity bikɔs dɛn de fia se dɛn go yuz am agens dɛn bikɔs na in dɛn bin yuz igen agens di las gɔvmɛnt. Bɔt di rayt wɔd we JJ Safa yuz na dat, wi adɔp. Ɛn wi lisin to Dennis Sandy di ɔda de, de tɛl wi se gɔvmɛnt nɔ gɛt mɔni. Ɛn we yu se gɔvmɛnt nɔ gɛt mɔni ɛn di wɔd adɔp na di sem? Na di sem. We yu nɔ gɛt mɔni, yu adɔp. Dɛn a wan kɔnɛkt di tu. We dɛn kam, di kɔba we dɛn gɛt, wi gɛt fɔ 4 mɔnt. Ɛkspɔt kɔba fɔ 4 mɔnt, nɔ so? Ɛn dɛn tɛm dɛn de, wan bag rɛs na bin 250,000, 260,000, nɔ so? Dɛn a lot of di tin dɛn, dɔla bin de arawnd dɛn 10,000. Yu ɔndastand? Yes. Yɛ. Naw, as wi de go, di leones, i jɔs de drɔp ɛvride. Naw, compared to the next door neighbor, we na Guinea, Republic of Guinea, we if yu bin gɛt 1 million leones na Salone, we go Guinea na ɔlmos 2 million franc. Yes, 8 to 8. Now, as it is right now, 1 million leones, about 340,000 Guinean franc. Yeah, minin di mɔni dat wi go tɔk am se na 66% depreciation di leones gɛt. Bikɔs ɔf dat, a min, da mɔni de, i go dɔŋ, di mɔni yuslɛs. Yu ɔndastand? So na dis wi de luk naw. Dis dɔn indiket se na 2 mɔnt. If a biliv, if wi go mɔ, du mɔ risach, bay June dis ia, wi go de lɛs dan 2 mɔnt ɛkspɔt kɔba, we go mek shɔ se, we go indiket se di mɔni de go wɔs dan dat. Di wan bag rɛs naw na 1 million. Yu no? So na ɔl dɛn tin ya so di pipul dɛn fɔ yuz, bikɔs if yu nɔ ɔndastand, wi ɔl kin kɔnfyus dɛn big big figɔ de. If yu nɔ ɔndastand di figɔ dɛn ɛn wetin dɛn de ɛksplen na TV ɛn redio, lɛk usɛf de tray fɔ kam de manej, yu de fɛt fɔ lɛ wi ebul mek dɛn ɔndastand wetin wi de tray fɔ se. Dɛn fɔ de kɔmpia yɛstade ɛn tide. 2018, na dis na bin di amawnt ɔf mɔni we wi bin de spɛn we wi go Guinea fɔ go du biznɛs, fɔ go bay makit. Na dis wi bin de yuz, na dis amawnt ɔf mɔni wi bin de spɛn fɔ bay dis, fɔ du dis ɛn dis, bay rɛs. Na dis amawnt. Fɔ Maada Bio tu, kam dɔŋ, dɛn gɛt dis simpul difɛns we dɛn kin put. Lɛ nɔbɔdi nɔ ful una. A ivin lisin to wan musician, we na one of the oldest musician, de tɛl wi se tin tranga ɔlsay. So lɛ nɔbɔdi nɔ ful una, yu no. Bɔt wetin dɛn nɔ de tɛl wi, a lisin to JJ Saffa egen. A go jɔs quote am, a nɔ bring am kam egen. I se di tɛm, yu no, ivin Guinea, we yu tɔk bɔt di inflation, yu no, wi bin gɛt mɔ inflation. Wi bin gɛt 17%, whereas Guinea bin gɛt single digit. Bɔt naw wi de tɔk bɔt inflation. Wi de way ahead of 54% in inflation, whereas Guinea de dɔŋ. Bɔt dɛn nɔ de kɔmpia egen. Onli usay wi gɛt smɔl edge, na in dɛn de kɔmpia. Bɔt whenever bad tin, dat dɛn tin dɛn de, we dɛn gɛt dominance ova wi, wi nɔ de kɔmpia da wan de. Dɛn go bigin tɛl yu se, nɔ, ɔl kayn difɛns. Guinea gɛt dis ɛkspɔt we dɛn de du bɔku pas wi, dis ɛn dat, wetin, bɔt so naw yu no, dɛn de yuz wi yon fakt. I mean, if yu luk di attitude of the ordinary Sierra Leonean, as yu se, dis tin mek so na ya, dɛn dɔn se, bɔt Nigeria bak, na so Nigeria de. We yu se dis na ya, dɛn se na so Ghana bak de. We yu se dis, dɛn se na so Mali de. We if i min se if yu sɛmbɛ pin na yu yon os, yu de it gari. Mi sɛf fɔ it gari, ivin do a gɛt ways and means fɔ lɛ a it rɛs ɛn plasas wit dɛn big big fish ɔ wit bif. Yu kɔndishɔn we yu fɛn yusɛf, i pɔsibul se na tin dɛn tranga naturally, yu nɔ ebul mit yu dimand fɔ manej yu situation. Unlike mi naw, a gɛt inɔf mɔni, a gɛt mɔni fɔ sev, a gɛt mɔni fɔ it nɔmɔ. Yu de tek yu mɔni we yu gɛt, yu de go bay klos, bay shus, de na rɔm ba, de fala uman dɛn de na gɛst os, de smok ɛn drink. Yu nɔ de ebul manej yu mɔni. Na lɛk di sem tin. Lɛ jɔs tek Sierra Leone lɛk an individual. Sierra Leone gɔvmɛnt wasteful. Dɛn de spɛn mɔ dan ɔmɔs dɛn de gɛt. Na in mek ɔlwez dɛn de pan dɛt. Oke, so lɛ a aks yu dis kwɛstyɔn. Lɛ a aks yu dis kwɛstyɔn. Ɛn a de quote Maada Bio. The government of the APC and Ernest Bai Koroma bin de spɛn lɛk drunken sailor. Aw dis gɔvmɛnt de spɛn? Wɛl, dɛn de spɛn lɛk drunken mullet. Yu bin dɔn se dis egen. A bin jɔs wan fɔ gɛt am egen frɔm yu. So naw ɛksplen egen to pipul wetin yu min. Nɔ, if dɛn, we dɛn go put sɔmbɔdi, fɔ ɛgzampul, President Julius Maada Bio, a want to go into a little bit of politics in this situation. President Julius Maada Bio hand over power forcefully in 1996. Dɛn i lɛf, i gɛt smɔl mɔni we i gɛda, we pan wan dibet in 2018, we ivin Samura Kamara sɛf sɛf bin akyuz am fɔ misappropriation. Se i go ɔmɔs milyɔn dɔla we go na Ghana, i go west da mɔni de ɔl. Di man, sins dɛn tɛm dɛn de, Maada Bio nɔ no wetin dɛn de kɔl paycheck. I nɔ ɛva wok. I nɔ ɛva darken the doorstep of an office building. Yu no, i nɔ wok. I dipɛn ɔn handout frɔm pipul dɛn. If yu go bak, if yu chɛk Facebook ɛn ɔda ples dɛn, yu de fɛn ɔt se, wi de tɔk se na wi bin de spɛn fɔ Maada Bio, na wi bin de du dis. Ɔl dɛn we wi si na gɔvmɛnt so tide, na compensate i de compensate dɛn. Lɛk di Keke Thomas and others. Yu gɛt, a lot of dɛn de we na compensate dɛn de compensate dɛn. Lɛk David Francis, former chief minister. Yɛs, i de kriet ɔl di ɔfis dɛn ya so, put dɛn insay de as a form of compensation. Mek shɔ se, oke, yɛs, e pa, na mi bin du dis, so, oke, no wɔri, a go put yu na chɔka insay de. Wɛda yu sabi wetin yu de, so in other words, Maada Bio na bin di bɔs fɔ di wan dɛn we kin se bribe bɔdi. Yɛ. All right, so yɛ, i nɔ de du natin. Dɛn kam afta 22 years, una kam put am na ɔfis. Yu nɔ fil se da man de go chak? All right. I go bi lɛk a drunken mullet bikɔs i jɔs de swim, nɔ, jɔs de flay. Yu no, i de go ɛn gi lɛkchɔ dɛn we wi nɔ ivin ɔndastand wetin, i nɔ gɛt wan bearing fɔ di pipul dɛn. I nɔ de bring ivin klos fɔ se, oke, wi de go, wi dɔn go Turkey ɛn dɛn gi wi wan kɔntena. junks fɔ go sheb na dɛn vilej dɛn, pipul dɛn we de kɔnsida fɔ bi destitute. Na yut dɛn de day so we kush de kil ɛvri de. Ɔl natin. I dɔn go, if yu ɔndastand, recently dɛn apruv wan ɔda mɔni we dɛn gi to gɔvmɛnt, we na fɔ uman dɛn. Ɛn dɛn nɔ se di mɔni de go to di Ministry of Gender and Children Affairs o. Da mɔni de de go to usay? To Hands Off Our Girls. Hands Off Our Girls, udat de ed am? Na Fatima Bio. Fatima Bio na udat in wɛf? Na Maada Bio in wɛf. Yeah. All right. Oke, so, kɔntinyu, yeah, go ahead. So dɛn situation dɛn de ɔl, na in wi fɔ ɔlwez du. Dɛn no mata aw wi du, whatever resource de kam insay, i gɛt fɔ du sɔmtin wit Maada Bio ɛn in famili. Nɔto ivin di mɛmba, di minista dɛn arawnd dɛn. Yu ɔndastand? Dɛn wan dɛn de ɔl, we de arawnd dɛn, dɛn dɛn jɔs se nɔmɔ de kech di crumbs we de kɔmɔt ɔf di tebul. But this thing is around these people ɛn di wan dɛn we Maada Bio kɔnsida fɔ bi se na sikyɔriti, na dɛn de liv bɛtɛ layf. So if man lɛk da wan de, yu no, dɛn se po man gɛt ɔgid. Wetin yu ɛkspɛkt? Jɔs de it. I go dɔn, i go kɔs ɔl, i de kɔs in neba dɛn ɔl. Dɛn wan we de du am gud ɔl di tɛm, dɛn ɔl i go kɔs. I go bit sɔm man sɛf, in fact, bikɔs na di situation dis we wi fes so rayt naw. We wi tɔk, dɛn rɔn afta wi. Lɛk tide, mi ɛn yu, wi nɔ gɛt maynd fɔ stɛp na Salone. Unless se dɛn kuk wi, bikɔs wi de tɔk wetin wi de tɔk na ya so. Yu ɔndastand? Bɔt mi, a biliv wan tin, Sierra Leone is my country. No mata wetin apin, mi, a de stɛp mi fut na Salone. Mi ɛn Maada Bio, wi ikwal na Salone, wi ɔl gɛt Salone. Ivin do na ɛnd ɔp na mi mandet am. Ivin do dis wan na kapu, i kapu, na wi put am de, ɛn wi gɛt vɔys fɔ tɛl am wetin wi nid fɔ tɛl am. If yu de lisin to mi na ya so, a wan lɛ yu yɛri dis, Mr. President. Enough is enough. I du so naw fɔ it wi mɔni. Na fɔ bigin put am, lɛ i de go mit di pipul dɛn na di grɔn, lɛ di wan dɛn we de sɔfa no. Da uman, da famili we lɔs da pikin na Falaba, na Yiriya vilej, da bɛlɛ uman, in kayn de plɛnti plɛnti. Duya, sɔm ɔf dɛn mɔni ya so, una go bil klinik dɛn na dɛn ples dɛn de. Bɔt lɛ wi bi ɔnɛst, ɛn nɔto out of any disrespect, bɔt yu no se Maada Bio nɔ gɛt kɔnshɛns. Way a se so? I tɔk na wan redio program se dɛn se i de it mɔni, aw i de spɛn lɛk 10 biliɔn, we na lɛk $1 miliɔn. Na bikɔs ɔf dis pat ɔf di wɔl nɔmɔ we wi de. Bɔt $1 miliɔn na smɔl mɔni na ɔda say dɛn. Dis na Maada Bio. Bra, mi a dɔn kam na dis kɔntri na 15 ia, dis de go 16 ia. If a tɛl yu sɔntin, yu can't believe. A nɔ ɛva si $50,000 na mi akawnt, mi yon pasɔnal akawnt. A nɔ ɛva si da kayn mɔni de usay i de wan bɔlk. A nɔ ɛva gɛt $20,000 na mi yon akawnt we i dɔn se dis mɔni ya so na mɔni we a sev. Yu ɔndastand? Na kɔt ya, put ya, dig ya, kɔba ya. So if da man de de tɔk bɔt $1 miliɔn na wan ɔda pat ɔf da kɔntri, ɔf di wɔl, if na ya, i de jel de awa ya. If na ya, usay i de? Oke. I de jel big tɛm. Oke, lɛ wi rɛst am de kwikli. Sins yu tɔk bɔt ɛgzayl, lɛ wi tek ɛgzayl ɛn dɛn wi tek di kɔl dɛn naw frɔm pipul dɛn. Wi intention na fɔ sev wi kɔntri. Kɔs dis tin we de bɔl na in go tɔn di kɔntri. Bifo dɛn mek wi lan dɛn pul wi po pipul dɛn pan angri ɛn wɔndri, yeah. Dɛn jɔs bizi fɔ de so bad sid fɔ divayd wi. Oh no, yeah. It's not a tribal thing, dis na bad pɔlitiks fɔ divayd ɛn win. Pipul de sɔfa, si dɛn nɔ bi sin. Jɔs de pak wi mɔni, lɛf wi pan di traybal sin. Wise up, jɔyn di I fɔ sing, yeah. Tɛl mi if di prays na makit de go dɔŋ we yu sho yu las nem. Na di sem sɔfa nɔmɔ na wi ɔl dɛn lɛf pan ɛksplen. Oh, if una kip to ɔl una prɔmis dɛn na di manifɛsto, una nɔ nid fɔ de du dɛn tin ya we de manifɛst. Man nɔ fɔ tɔk tru, si dɛn dɔn spes. Ɔ dɛn put yu na tayt ples. Ɔ yu lɛf na fa. Rayt, Exile, the sound of Sir Wahi, di ɔfishal vidio we i du. Yu kin go na in chanɛl ɛn kech ɔp wit di sɔng. Ɛn yu go ebul fɔ no ɛgzaktli. Yu fil di test ɔf di sɔng. Dis sɔng jɔs tu yunik, ɛ? Ɔlrayt, so wi de kam go naw na di layn we wi kin tek fyu kɔl dɛm. Wi nɔ tek di kɔl dɛm bikɔs wi dɔn it ɔp di tɛm. Jɔs fyu kɔl dɛm, ɛn dɛn lɛ di fɔks riakt to sɔm ɔf di tin dɛn de, ɛn dɛn wi tek wi liv, rayt? Bikɔs dis tɛm naw to fɔks insay, ali ali mɔnin, ali ali mɔnin. Bɔt i ɔlwez de mek tɛm fɔ lɛ i tɔk to Salon pipul dɛm, ɛspɛshali we i kam to ishu dɛm we de bɔda da kɔntri de. So wi de kam go ɔn di layn naw. Di layn opin naw fɔ yu we want fɔ kɔl ɛn ad yu vɔys insay di program. Yu kin kɔl ɛn ad yu vɔys insay di program. Dis na di program wi ad ɔn YouTube ɛn ɔn Facebook. Wi gɛt 865 we de wach wit 457 likes. Pliz inkris di likes fɔ wi, ɛn fɔ yu we nɔ sɔbskrayb yet, pliz kɔnsida fɔ sɔbskrayb. 109,980, sɔri, 109,000. A nɔ ivin sabi mi nɔmba egen. 109,811 famili mɛmba dɛm we wi dɔn gɛt. So yu nɔ fɔgɛt fɔ layk ɛn shia di program as wɛl. Ɛn fɔ yu we nɔ sɔbskrayb yet, pliz kɔnsida fɔ du so. Oke, wɛlkɔm to di letɛst famili mɛmba dɛm we dɔn jɔyn wi insay di program, we dɔn mek wi go 11, oke? So di layn stil opin. Yu kin kɔl naw. Pliz nɔ wet fɔ di las minit fɔ kɔl, bikɔs yu nɔ go ebul fɔ tek pat if yu wet fɔ di las minit insay di program. So, whilst wi de wet fɔ di kɔl dɛm, yu no, wetin na di most impɔtant tin we Salon pipul nid fɔ no? Pliz, at dis pɔynt, if wi gɛt kɔla, wi go gɛt fɔ stɔp yu. Wetin na di most impɔtant tin we Salon pipul fɔ lan frɔm ɔl ɔf dɛn tin dɛn we wi de go tru rayt naw? Dɛn fɔ lan fɔ mek shɔ se as far as politics is concerned, as far as their own life is concerned, dɛn fɔ ɔlwez put dɛnsɛf fɔs. Minin, ɛnibɔdi we de kam to yu fɔ kam kampen, fɔ kam tɔk to yu, fɔ lɛ yu mek am mɛmba ɔf palimɛnt ɔ fɔ mek am prɛsidɛnt ɔ whatever. Ɛni pɔynt wi go gɛt fɔ stɔp. So wi bigin tek dɛn kwik kwik wan ɛn si wetin wi gɛt. Wɛlkɔm to di sho, kɔla. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, Isa. Oke, go ahead. Jakaba de kɔl frɔm United States. Go ahead, gɛt di platfɔm. 2 minit. A totally agree wit dis presenter we i kam awt. Se fɔ mi sɛf bifo na Amɛrika, a nɔ ɛva si $10,000 wit mi yay. Kash, ɔ i de na mi akawnt, i dɔn de. If Maada Bio de tɔk se $1 milyɔn na smɔl mɔni. Ɛnibɔdi we gɛt $1 milyɔn na Amɛrika na milionɛr. Mek i po te day. So dat tɛl yu se aw da gay sɛlfish ɛn aw i kalɔs. Nɔ kia bɔt da gay nachurali. We yu luk at Maada Bio, i nɔ gɛt rimɔs we i de du sɔntin. In ɛn in ledi, i nɔ gɛt rimɔs. Ɛnitin we i du, dɛn du am aw dɛn fil lɛk doing it without looking behind, without looking forward, wetin ɛnibɔdi de se. I nɔ kia bɔt nɔbɔdi, i nɔ give a damn bɔt nɔbɔdi na da kɔntri de. So if yu pɔmɔdi, wetin na $1 milyɔn insay Amɛrika, insay Amɛrika fɔ we na de dɛn de mek di dɔla. Wetin na $1 milyɔn? If a gɛt 500, a nɔ kɔl 1 milyɔn, if a gɛt $500,000 rayt naw, a dɔn muv awt ɔf United States fɔ gud. So, da man de tɔk so, bɔt a nɔ blem am bak fɔ di pipul dɛn bak we de gɔvan. I de tek pipul dɛn. Una se so fɔ dɛn. Mas, mas, sɔm tin, dɛn se, aha, na dɛn de tɔk. Wi dɔn si am ivin di ia go. We dɛn de pɔynt man fɔ no rizin. If dɛn de day fɔ dɛn, dɛn de protɛkt dɛn, dɛn kɔmɔt, dɛn tɔn bak, go pɔynt dɛn. So una de de, a kɔlaboretɔ, dɛn ɛnd ɔp kil dɛn bak. So on the other hand, pipul de fes dɛn kayn trɔbul ya bak na dis kɔntri, na di pipul dɛn atityd mek dɛn de sɔfa dis we. Dis hypocrisy vɛri ay na Salon pipul dɛn blɔd. Mek Gɔd protɛkt ɛn gayd una. Una de sakrifays, dɔn put una layf na di lam layn fɔ sev da kɔntri. Lɛ Gɔd mek una sɔksid. Amen. Lɛ una si, una liv fɔ si di istri. Se Salon go bifo aw una want am. Amen. Amen. Thank you very much. Bye-bye. Amen. Ɔlrayt, wi de go ɔn di layn egen ɛn tek ɔnɔda kɔl kwikli. Wɛlkɔm to di sho, kɔla. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Ɛlo. Yɛs, yu de layv ɔn di platfɔm. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, mi na concerned Sierra Leonean, a de kɔl frɔm di United States. Ol ɔn, mi brɔda. Pliz ridyus di volyum ɔf di sɛt we yu de wach wi frɔm, pliz, yɛ? Na akchuali na mi fon. Yu stil de gɛt di nɛgativ fidbak? Nɔ, fɔ naw i luk bɛtɛ. Thank you. Go ahead. Ɔlrayt. Oke. So, yu no, dis na a big lɛsin fɔ Southeastern pipul dɛn, bikɔs dat de tɛl yu, matter of fact, Maada Bio, if nɔto bin tribalism or neither this regionalism business, there is no way we fɔ gɛt sɔmbɔdi lɛk Maada Bio fɔ bi a prɛsidɛnt na da kɔntri de, yu no, bikɔs di man nɔ fit at ɔl fɔ bi a prɛsidɛnt. Ɛn di man, yu no, i nɔ sɔfa at ɔl. Di man jɔs lɔki, i nɔ ebul fɔ mek yus ɔf in lɔkinɛs, yu no, disayd fɔ kam du ɛn fɛt Salon pipul dɛn bak egen. Na di tɛnki da wan de i kam tɛl Southeastern pipul dɛn, kam tɛl dɛn plɛnti tɛnki, se una nɔ soba. A dɔn de, a dɔn tif mɔni, a dɔn go bak, una dɔn kam bring mi kam, a go bring sɔfanɛs kam to una, yu no. So na dat mek so di man, mi brɔda, wi kɔntri sɔri, man. Lɛ Gɔd jɔs sɔri fɔ wi kɔntri, yu no. Thank you so much. Thank you. God bless you. All right, the line still open for yu we want fɔ ad yu vɔys insay di program. Dis na di program We Yard on YouTube and on Facebook. Mi nem na Semipe, the Freedom Fighter, and on the line wi gɛt Alpha Amadou Jalloh, we wi de kɔl the Fox, we de wit wi insay di program fɔ ɛp wi fɔ analayz dis patikyula ishu. Yu no, we wi put am so, yu no, wi mit 3.5 months, in other words, 4 months import cover. Na di rizaf dan de we di APC gɔvmɛnt, according to di JJ Saffa, we dɛn lɛf fɔ dis gɔvmɛnt. Bɔt naw dis gɔvmɛnt dɔn kɔt am midul to tu. Frɔm 4 mɔnt we dɛn mit, naw na 2 mɔnt rizaf wi gɛt, according to wetin di rɛkɔd de sho wi. All right, we go on the line again and take another call. Welcome to the show, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, a de kɔl frɔm We Yard. Go ahead, yu gɛt di platfɔm. A jɔs wan buttress on wetin Fox, wetin i se, we i bin de tray fɔ ɛksplen bɔt di borrowing system. Oke. Bɔt di tin we de puzzle mi bay dis ol tin. Yu no, lɛk we sɔmbɔdi de go, we gɛt yu famili, yu de go boro, na bikɔs sɔntin nɔ de ɛn, yu de ɛkspɛkt fɔ mek da famili dɛn livelihood increase, basically. Bɔt ya, yu gɛt pipul we de go boro, di famili in layf nɔ de increase, ɛn dɛn wetin yu de go boro fɔ, wi nɔ ivin no wetin yu de boro. Na lɛk we wi ɔl bin smɔl, lɛk mi, a bin gɛt mi Mista Papa we rez mi. There is a system we se, if a yɛri se yu go lɛn sɔntin, a de aks yu, yu de wok? Yu ɔndastand? If yu nɔ de wok, aw yu de go trɔs sɔnsay? Bikɔs aw yu de ebul fɔ pe bak da mɔni de? Dat na tif yu gɛt fɔ kam tif mi. So na di sistɛm na in Mista Papa bin se. Yu ɔndastand? So Maada Bio, lɛk wetin Fox se, wi nɔ de ɛkspɔt, wi nɔ de prodyus natin. Dɛn dɛn kip de go boro. Bɔt di ol tin wetin a si ya, na bikɔs at the end of di tenure dɛn, dɛn gɛt fɔ go. Udat gɛt di dɛt? Na di Sierra Leone pipul dɛn. So dɛn nɔ kia. Dɛn nɔ kia. So dɛn, the only thing, I don't know if this, the monetary system, way dɛn de alaw dɛn fɔ du dis tin ya so? Bikɔs da kayn ɔf kɔrɔpshɔn de de insay de. Bikɔs aw yu kip de lɛn sɔmbɔdi mɔni? It's like yu de go trɔs yu papa de na os, yu papa nɔ no natin. Dɛn yu papa na in gɛt fɔ pe di dɛt. Ɛn na wi di Salon pipul dɛn gɛt fɔ pe di dɛt. So it's just sad. It's just sad. Bikɔs dɛn gɛt fɔ go. So na mi yon kɔntribyushɔn. Brilliant one. Thank you very much. You're welcome. All right, so the line's still open for yu we want fɔ ad yu vɔys insay di program. Ɛn dis na di program We Yard on YouTube and on Facebook. So kɔl naw, nɔ wet fɔ las minit bikɔs yu nɔ go gɛt di tɛm ɔ di opɔtyuniti fɔ actually mek lɛ wi yɛri yu vɔys, yeah? So you can call now and add a voice. Fox, quickly, bifo ɔda kɔl dɛn kam insay. Dis wan na bright wan dɛn mek so. Good analysis, a great, good analogy. Yeah, i mek i klia bikɔs ivin usay wi fɛn wisɛf naw, if yu want fɔ go tek lon, dɛn de du krɛdit chɛk ɔn yu fɔ no if yu de wok, dat na wan. If yu na pɔsin we de pe dɛt, ɛn not only pe dɛt, yu de pe dɛt on time. Yu no, dɛn de aks yu if yu gɛt ɔda dɛt dɛn. Bɔt lɛk mi brɔda se, bikɔs dɛn gɛt di onli tin we dɛn de put dɛn yay pan, nɔto di man we de go tek di lon, nɔto Maada Bio ɔ di gɔvmɛnt. Bikɔs dɛn no se wi gɛt a huge deposit of natural resources na di kɔntri. Lɛk di Chinese tide, dɛn de tɔk. Indirectly, na di kɔntri dɛn de sɛl so. Na in, na di kɔntri, bikɔs if di man de go, wi kam to dat. A stil gɛt intrɛst fɔ tɔk bɔt da wan de. Welcome to the show, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, hello, how are you? Aw yu de du, Mr. Shengepe? Thank God, yu de layv. Ɛlo? Yɛs, yu de layv. Aw yusɛf? Aw yu de du? Yɛ, tank Gɔd o. First of all, a de se a very much thanks to Box, yɛ, fɔ in gret tɛm we i bring, we i kam awt fɔ lɛ i kam bring kam dis ɔn di ia fɔ sɛnsitayz wi. Ɛn ɔlso, yu no, as wi ɔlwez de kam, wi de spɛn wi ɛnaji fɔ tɔk dis, dat. Yes, it's so good. Wi na di diaspora, na di gretɛst ɛfɔt wi de du so. Di wan dɛn we dɛn de bak om, na dɛn de fil mɔ pinch. Wi de fil di pinch, bɔt na dɛn de fil mɔ pinch bikɔs dɛn de direnj wi kɔntri, wi beloved Sierra Leone. Ɛn dis, fɔ lɛ dis prɔblɛm go fiks, biliv yu mi, wi go tray wi ɛfɔt, bɔt di amɛndmɛnt fɔ apin na di kɔntri, na de i fɔ stat. We i stat de, dɛn da prɔblɛm i go fiks. Bɔt we yu luk di Southerners, bikɔs na dɛn na di gret prɔblɛm ova dis tin. Yu luk na di churches, pipul dɛn de sing Maada Bio in nem instead of dɛn wɔship Gɔd. Yu si di imam dɛn, dɛn de tɔk, dɛn de twist tɔk, dɛn de bring kam bad tin we fɔ pliz Maada Bio, fɔ lɛ nɔmɔ Maada Bio go api fɔ dɛn. Ɛvritin dɛn dɔn politicize am sake of Maada Bio, bɔt dɛn go pe di prays bikɔs Gɔd se du di rayt tin. Naw, bikɔs ɔf mɔni dɛn pɔkɛt, dɛn de twist tins. Allah go ol dɛn rispɔnsibul, ɛn wi de ɔlwez pre fɔ dɛn. So in dis kes, lɛ dɛn ɛmbɛzul di mɔni. Ɛnitin i te te, lɛk we Adebayo se, di de go kam. Dɛn go sidɔm, lɛk wi nɔ chɔch dɛn. Gɔd go chɔch dɛn fɔ wi, inshallah, bay Gɔd in pawa. So a rɛst mi kes de so fa, ɛn a grit di ɛntaya Sierra Leone pipul in di nem ɔf Allah. Ɛn sem we so, lɛ wi ɔl gɛt kɔrej ɛn gɛt resilience ɛn fɔ ridim wi kɔntri wit uprising. A stɔp de so fa, rɛst mi kes. Thank you very much. Go to another call quickly inside the program. Welcome to the show. Caller, yu nem ɛn usay. Oke, wi dɔn mis da wan de. All right, the line still open fɔ yu wan fɔ ad vɔys insay di program. All right. Whilst wi de wet fɔ di kɔl egen, a tink a rili want fɔ lɛ wi tɔk bɔt da isyu de kwikli. Yu no, we wi de tɔk bɔt so. Ɛn Fox, please go ahead. Yɛ, as a de se, dɛn no se wi nɔ gɛt export cover, wi nɔ gɛt no reserve out there. Ɛn insay wi, di smɔl wan we wi de gɛt, 94% ɔf da mɔni de de go fɔ savis dɛt. Na onli 6% wi gɛt wit ɔl di bloated gɔvmɛnt, di ministries dɛn, dɛn parastatals ɛn ɔda prayvet ɛn dɛn yon pasɔnal tin dɛn, bɔt da wan gren 6% de. Wit di fri ɛdyukeshɔn, fri kwaliti ɛdyukeshɔn we dɛn klem se dɛn gi to pipul dɛn, we a no se to dis de, a nɔ no bɔt yu, to dis de, wi gɛt fambul we de kɔl wi tɛl wi se, a want fɔ pe fɔ di pikin dɛn fɔ dis, a want fɔ pe fɔ di pikin dɛn, a want fɔ bay dis fɔ di pikin dɛn. Pan di fri ɛdyukeshɔn dɛn se dɛn de provayd fɔ di pikin dɛn. Di rɛs we dɛn de bay fɔ se fɔ go fid di pikin dɛn na skul, da skul fidin program, di rɛs de lɔs. Nɔbɔdi nɔ de ebul ɛksplen aw di tin dɛn. So if dɛn de go, yɛ, so if dɛn de go trɔs dɛn mɔni dɛn ya so, dɛn nɔ de luk at di pipul dɛn. Na wetin de na di grɔn, na di land. That's why yu gɛt ɔl ɔf dɛn kɔmpani dɛn de rɔn de kam frɔm dɛn kɔntri dɛn de. So ɔl dɛn Chinese, dɛn, luk dis GRI we dɛn kɔm, we go provayd plen fɔ am fɔ go, da kɔmpani na Western Australia, na ya so, we Tonight newspaper rayt bɔt, yɛ, Nightly newspaper rayt bɔt. So ɔl dɛn tin dɛn ya so, nɔto fɔ natin. Whiteman nɔ de gi ɛnibɔdi we no Whiteman, i nɔ de ɛva, if Whiteman kɔl yu, invayt yu fɔ se, lɛ wi kam go mit wan say, lɛ wi go drink, lɛ wi go mek so, mek shɔ se yu gɛt mɔni na yu pɔkit, bikɔs if yu go de, yu go it, yu no, nɔto in de pe fɔ yu, na yu de pe fɔ yusɛf. If yu nɔ gɛt mɔni, definitely yu go bi in trɔbul. So na da kayn sistɛm de Whiteman dɛn gɛt. Dɛn nɔ de ɛva spɛn di mɔni pan yu fɔ natin. So wi fil se, na in mek most tɛm pipul dɛn we de ovasi ya, di Sierra Leoneans dɛn, wi fambul ya, dɛn fil se man de pik mɔni na ya. Nɔ de pik mɔni. Ya, if yu nɔ grap yu gold rɛg, walahi, yu nɔ de gɛt tin, yu nɔ de sɔvayv. If yu want fɔ aydul na ya, yu de spɛn mɔ mɔni we yu want fɔ aydul dan if yu de wok. If yu siriɔs. Bikɔs if yu siriɔs, yu go balans tin. We aydul, yu jɔs de go ɛn du watɛva, switi fata yu want. Bia fɔ fid yu bɔku ɛnjɔymɛnt na bɔku mɔni. So dɛn mɔni dɛn de we de go trɔs, nɔto natin pas wi risɔsis, wi ayɔn ɔ, wi bɔksayt, wi rutayl, ɔl dɛn eria ya so we dɛn maynin kɔmpni ya so dɛn de. Naw, lɛk lɛ wi se lɛk Lunsar, dɛn Port Loko, dɛn say, dɛn ayɔn ɔ we dɛn kɔl dɛn de. Us divɛlɔpmɛnt de na Port Loko? Wi de, wetin dɛn kɔl, yu dɔn te wi tɔk bɔt gold ɛn wetin dɛn kɔl na dɛn Magburaka. Us divɛlɔpmɛnt de na Magburaka? Dɛn de mayn na Kenema, dɛn de mayn na Kono. Us divɛlɔpmɛnt de na Kono? Natin. So ɔl dat dɛn de, wetin dɛn de tek awt ɔf di mɔni we wi de go tot pan dɛt, dɛn de tek am de, lɛ a tɛl yu na tide. Dɛn mɔni de, if yu si, yu no, dɛn de se na 3% dɛn de gi to di kɔmyuniti, yu no so? Na 3% dɛn de gi to di kɔmyuniti fɔ ɛvri ia, di amawnt ɔf mɔni we dɛn de pul, we Maada Bio de ivin go blɔnda, wi tɔk se dɛn gi ɔlmos biliɔn dɔla to wan kɔmyuniti na Port Loko. Yu no, Maforki. So dɛn mɔni de ya, we dɛn de gɛt awt ɔf di risɔsis we dɛn de gɛt frɔm wi land, di ayɔn ɔ ɛn bɔksayt, dɛn de pul di mɔni we dɛn dɔn spɛn, we gɛt fɔ fid di dɛt we wi dɔn o, di mɔni we dɛn dɔn lon wi, dɛn de tek, to mi, a tink gɛt fɔ pe mi naw, lɛ a ol dis fɔs. Square balance. Naw, alo square balance. Dis wan we a gɛt, na mi yon dis we a de gɛt. Dɛn di pipul dɛn we de go dig di ayɔn ɔ, de gi dɛn 3%. Da 3% de, insɛf we di paramawnt chif sɛf kech dɔŋ de, i nɔ de trickle down to di kɔmyuniti. Dɛn nɔ gɛt natin to du dɛn mɔni dɛn de. So pipul dɛn nid fɔ no, dɛn de na dɛn vilej dɛn. Lɛ dɛn no se na dis kayn we di tin de ɔpret. So di wetman dɛn we de kam, dɛn de gi dɛn mɔni. E, Maada Bio, a wan le Sengbe Pierre, yu de na Frans. Duya na fɔ, a wan lɛ yu lon mi dis amawnt ɔf mɔni. Yu no se a gɛt a plɔt ɔf land. A gɛt land we mi papa bin lɛf fɔ mi. Oke, if yu wan bay, we dɔn trɔs na ya fɔ so lɔng, naw da land de we yu papa bin lɛf fɔ yu, yu want fɔ sɛl am naw. Dɛn plɔs mi dɛt, wetin wi de du? Nɔto square balance wi de square balance. Jɔs gi smɔl mɔni. Dɛn da smɔl mɔni de we a gi yu, yu nɔ gɛt fɔ du natin fɔ yu. Yu de lɔs di land, di mɔni we wi dɔn tek, we a dɔn tek na ya, a nɔ gɛt natin we a bɛnifit awt ɔf am. A jɔs tek am put am pan pɔt ɛn it ɔ wɛr klos wit am. Natin nɔ de afta dat. So na di sityueshɔn de we Sierra Leone de. Salon, dɛn pipul dɛn we wi put na gɔvmɛnt, if wi nɔ fɛn we fɔ dɛn, a nɔ de tɛl ɛnibɔdi fɔ go rɔn afta dɛn, go shut ɔ faya, kɔs ɛnibɔdi. Wi nɔ de kɔs nɔbɔdi. If wi want fɔ brok dɔŋ dis gɔvmɛnt, fɔ put Maada Bio dɔŋ, wi nɔ de kɔs am, wi nɔ de ston am, wi nɔ de kil ant. Wetin wi de du? Na fɔ lɛ wi sidɔm na wi os dɛn. Wi nɔ go wok. Gɔvmɛnt ɔfishal nɔ go wok. Lɛ wi trit Maada Bio lɛk AFRC. Yu no, bɔt ivin lɛk dɛn wan naw, at list dɛn de rɛspɛkt sɔm amawnt ɔf human rights ɛn de fred fɔ lɛ dɛn nɔ ol dɛn tumara di ICC, unlike di AFRC. So i nɔ go fos yu se kam go na yu shɔp, kam go opin yu shɔp fɔ lɛ yu kam sɛl. Yu ɔndastand? Lɛ wi tay wi ɔja, wi tay wi lapa, wi go square one, wi sidɔm, wi maynd wi biznɛs. Wi go gɛt dɛn makit dɛn we de sɛl dɛn pamay, dɛn pɛtɛtɛ lif, dɛn kasada lif, dɛn besik fud stɔf dɛn de. Wi de ebul fɔ gɛt af-af tin dɛn. First of all, Salon fɔs, wi dɔn ɛmbam pan adɔp, pan angri. Yu no, wi ebul manej plasas fɔ 1 wik. Lɛ wi manej, luk, ɔl na Salon, plis, ɔl Sierra Leoneans, na lɛ wi ɔl manej, yu gɛt da smɔl mɔni, yu manej, yu gɛt na dɛn wan dɔzin ɔ tu dɔzin kɔp ɔf rɛs. Lɛ wi manej am. If na wan tɛm ɔ tu tɛm wi it fɔ di de, dɛn wi kuk plasas fɔ 1 wik. Yu no, lɛ wi sidɔm da 1 wik de na os bak. Lɛ wi si wetin de apin Maada Bio in gɔvmɛnt. I go bigin tink wetin fɔ du bikɔs i dɔn lɔs in mandet. I nɔ ebul fɔ andul di sityueshɔn. If wi de go bay wetin JJ Saffa tɔk, ɛni gɔvmɛnt we nɔ ebul fɔ sɔsten di ikɔnɔmi, i nɔ sɔpoz fɔ kɔl insɛf gɔvmɛnt. So dis wan ya, nɔto mi tɔk am, nɔto yu tɔk am, na JJ Saffa sɛf tɔk am. A de mek a disclaimer na ya. Na JJ Saffa na a de quote. I se, ɛnibɔdi we nɔ ebul fɔ manej in ikɔnɔmi, as a gɔvmɛnt nɔ fɔ kɔl dɛnsɛf gɔvmɛnt. Yu nid fɔ reverse all of the inflation, the dollar, this and that, ɔl dat. Yu nɔto siriɔs gɔvmɛnt. Yu nɔto gɔvmɛnt. So na di wɔd dat. All right, thank you for joining me today inside the program. Except if yu gɛt ɛni ɔda tin yu want fɔ lɛf wit wi. Mi, wetin a go se nɔmɔ, a de se tɛnki to ɛvri Sierra Leonean we de lisin to mi, ɛn dɛn we gɛt fɔ go lisin to dis video subsequently. A de ɛnkɔrej wi ɔl fɔ lɛ wi subscribe to Wi Yard ɛn share both na YouTube ɛn Facebook. So di mɛsej de go right around. And to the family, the Sierra Leoneans down there and all over the world, a de ɛnkɔrej wi ɔl fɔ ɛp fɔ pas di infɔmeshɔn, fɔ ɛdyuket wi pipul dɛn. Dis nɔto bɔt wan pɔsin. Dis na bɔt wi yon wɛlfia. A de ɔlwez hammer dis home to wi as a country, as a people, se wi ɔlwez fɔ mɛmba fyuchɔ ɔf wi pikin dɛn. A want fɔ lɛ mi pikin bi a gud sɔmbɔdi na sosayti. A want fɔ lɛ mi pikin gɛt gud health. A want fɔ si usay wi gɛt gud roads. A want fɔ si usay wi gɛt ilɛktrisiti, klin wata, ɛn gud educational facility fɔ wi fɔ survive. Salon pipul dɛn nɔ at fɔ manej. Jɔs provayd dɛn basic amenities to the fullest. Dɛn di rɛst dɛn go du am fɔ dɛnsɛf, bikɔs na pipul we very, very much resilient. If a rich ya so, a go se once again, una tɛnki. Mi na di Fox Alpha Amadu Jalloh, and God bless Sierra Leone. Thank you, Brother Sengbe Pieh and the team. Thank you very much fɔ we yu ɔlwez de mek yu tɛm fɔ jɔyn wi. Wɛl, wi de biɛn di sin ɛn wi go de luk egen fɔ si uskayn diskɔshɔn we wi go kam ɔp wit egen. Thank you very much and good morning. Good night. Okay, good night. Yeah. All right, thank you to yu we dɔn wach, dɔn share, dɔn like, ɛn dɔn subscribe to the platform. I appreciate una so much. Until then, wi gɛt fɔ mit egen insay another beautiful edition of a program we wi kɔl Wi Yard. A want fɔ se God bless wi kɔntri Sierra Leone, we wi kɔl Wi Yard. And until then, love una all so much. Good morning, good night. Exile from your place. Yeah. Hey. Yu gɛt difrɛn views in a long space. Ɔ dɛn put yu na tight place. Ɔ yu lɛf na far place. Exile from your own place, yeah. Even though wi de far away from home, wi at ɛn wi maynd de home. Even though wahala de, yu no, no place like home. No place like home. Di only place wi go kɔl wi yon. Wi nɔ go leave am alone. Wise up and come together to always. Many, many things we di eye dɔn si. Crimes against humanity. Una dɔn sɔfa pipul te, wi dɔn lɔs wi sanity. Una yon na by force, natin una nɔ gɛt rayt. Nɔto wata, nɔto tin fɔ it, nɔto di layt. If na di pipul dɛnsɛf una unite, una de waka na wi nɛk, dɛn una jomp na di flight. No wan we go fɛt fɔ wi rayt. Bɔku bɔku tax on the people, more burden. Every day new thing, more problem. Waka fayn, nɔ de waka pipul fayn. Kɔrɔpshɔn de fɛt, i dɔn kam fɔ ste. Wi si i tek sit, usay lawmakers dɛn de. Wi nɔ de wish fɔ mek una fel, 'cause aw una de fel, na so wi de pel. Mek una free di kɔntri on bail. Walai talai, na wi bak go hail. Oh, if una keep to ɔl una prɔmis dɛn na di manifesto, una nɔ nid fɔ de du dɛn tin ya we de manifest. Man nɔ fɔ tɔk tru, si dɛn dɔn space. Ɔ dɛn put yu na tight place, ɔ yu lɛf na far place. Exile from your own place. Yeah. Hey. Yu gɛt difrɛn views, si dɛn dɔn space. Ɔ dɛn put yu na tight place, ɔ yu lɛf na far place. Exile from your own place, yeah. Even though wi de far away from home, wi at ɛn wi maynd de home. Even though wahala de, Yu nɔ de pe atɛnshɔn. Na misɛf dɔn bigin mek tru kɔnfɛshɔn. Wi yɛri am pan lɛkchɔ aw na rimot kɔntrol gɔvmɛnt wi gɛt. Aw dɛn dɔn luk fɔ layt te, dɛn nɔ si. Ɛn if layt nɔ de, natin nɔ go wok. Wɛl, we sayɛns dɔn kam pan dis biznɛs naw? Bikɔs mi no se if na wi kɔntri mɔni sɛf we dɛn de yuz fɔ flay flay, we nɔ gɛt no bɛnifit to